Tere taas, head Pildiraadio vaatajad. Jätkame täna siis piibli teemadel. Virgel on siin jälle lahti suured kaustikud, mida ta on ette valmistanud ja uurinud ja millest täna tuleb juttu siis. Jätkame seda Hesekeli teemat, et mõista seda, miks ilmutusraamat tuleb ja et see on selline... See ei ole midagi uut, et see on ajaloos olnud minivariandis ja see kordub taas. Ja seletame natuke, õpetame seda, kuidas Jumal mõtleb, miks ta mõtleb. Ega me kõike ei mõista, aga nii palju kui aru saame Jumal ilmutanud on, nii palju jagame. Nii. Ja siis ma vaatan, no tavaliselt ikka kuulan, mida sa räägid. Ja vahel esitan sulle rumalaid küsimusi, nii nagu inimene tänavalt, et miks see nii on. Okei. Aga jätkame, meil ei eelmine kord Hesekel pooleli ja kuna Hesekeli raamatu üles ma olen viimane kuu aega istunud, sest Jumal on sinna juhatanud, siis esiteks toome ära põhjuse, miks me Hesekeli raamatus oleme. Et enamik inimesi ei loe vanatestamenti tänapäeval, see on suht põõras. Inimestega vesteldes on seda kuulnud, et selline väga levind on ka noorte seas ja ka nende kommentaaride järgi, mis meil raadiosaatele on tulnud. Et väga paljud nagu kommenteerivad, et see ei ole nii oluline ja nii edasi. Aga vanatestament, see on piibli vägistamine. Piibel on 66 raamatut, nad kõik on üks tervik. Ja nad on oma vahel tihedas seoses, nagu ühe maja elektrivõrgustik, sa ei saa siin mingid juhtmeid välja lõigata, et sul on üks elektrivõrgustik. Tavalise inimese jaoks, kes tahab taevasse saada. On see väga tähtis. On see väga tähtis tunda vanatestamenti, sest seal on väga palju Jumala poolsed iseloom, ütleme, kui uus testament, Paulus, Peetrus, Johannes, Jeesus ise räägivad sellest, mida inimene tegema peab. Ütleme, ta ütleb, et olge täiuslikud, heitke ära kõik oma pahad himud, ütleme, seal on väga palju selliseid, väga otseseid selliseid nõuandeid või kui keegi ei pea meie issand Jeesus Kristust armast olda neetud on ja seal on selliseid väljaütlemisi, siis vanatestament on nüüd see pool, mis ilmutab Jumala, ütleme sellist iseloomu pühadust, ka viha, ka karistusi, mida me uues testamentis ei näe, sest uus testament on keskendunud siis meeleparandusele. Uus testament ei enamik kirjad on keskendunud meeleparandusele, aga vanatestament on näide sellest, mis juhtub siis, kui inimesed meelt ei paranda. Sellepärast on väga oluline lugeda vanatestament, et me teaksime, mis juhtub siis, kui ma meelt ei paranda. Et selliselt võib meile tunduda, nagu sinagi muigad selle peale, et kui Jeesus Kristust keegi missandad, keegi armseks peal olguda neetud. Ja see ei ole üldse naljaga öeldud, see on väga tõsine Pauluse väljendus. Ja see on piiblis ja piibel ei ole uus testament tegelikult absoluutselt ei esinda seda teoloogiat, mida me kogudustes näeme, kus patustele joostakse järgi ja patsutatakse õlale ja hoitakse neid vägisi koguduses koos nende pattudega, vaid algkogudus oli väga radikaalne seisukoht, kui see üks või kaks korda, et inimest noomind, siis inimesest hoidu eemale ja ära nimetada vennaks, ära söötada, ära võtada oma majasse ja seda kirjakohta võib siis leida nii Peetruse kirjades, Johannese kirjades, Juuda kirjas kui ka Pauluse teoloogias, nii et see oli väga ühene, see ei olnud ühe nagu venna mingi arvamus, et Jumal on need kirjakohti nagu viimastel aastatel näidanud ja see on mind ennast ka üllatanud, et tegelikult on see väga radikaalne seisukoht, et sellist järgi jooksmis pudrukausiga ja kogaks suhu pudru toppimine ei ole üldse tegelikult piibellik. Et piibel oli pühade kogudus ja inimesed, kes pühalt elada ei tahtnud, need jäid koguduse tööst lihtsalt eemale. Tänapäeval on nad toodud kogudusse ja see on viinud ka kogu koguduse teoloogi üle maailma täiesti allakäigule, sellepärast, et need inimesed on tavaselt väga agressiivsed, üritavad saada kohti juhatustes ja igal pool sellistes, kus nad saaksid läbi suruda oma agendasid ja seda me siis ka maailmas näeme, seda tohutut langust kogudustes, kus siis sellised kompromisse tegevad inimesed on tulnud ette otsa, aga see ei ole üldse piibellik ja seda tegelikult siis Paulus püüdis väga kogudustes hoida. Et tema rõhutas alati, et koguduse juhtivad isikud pidid olema ühe naise mehed
Ja siis oli kümmekond sellist põhiiseloomujoont veel toodud, et nad ei tohtunud raha ahned olla, nad ei tohtunud olla, nad pidid külalislahked olema, nad tohtunud olla riiakad, nad pidid hästi õpetama, nad pidid olema oma lapsi hästi hoidma, ütleme, jumala kartuses. Et selles mõttes seal olid väga, väga kõrged nõuded olid. Et see on kõik kaduma meil läinud, siukses kui ülemaailmselt vaatad, millega nagu kogudsed... No üldiselt on läinud, jah. Jah, et selline... Aga no, alati ka... on, me ei saa öelda, et nüüd päris oleks ära kadunud, eks ole, sest siiski on inimesed, kes on kuulekad, aga ütleme, selline üldine langus on toimunud, kuna ütleme, see õpetus juba isenesest on ära kadunud juba ammu-ammu. No just eduteoloogia sisse tulekuga tuli see fookuse punkt teisele, et oluline oli edu, mitte see pühitsus. Et see mul on hea meel, et Baptisti liit nüüd, maailma vist Baptisti liit tegi selle otsuse, et oli see Ameerikas, et nad tegid selle otsuse nüüd lõpuks, et eduteoloogia on siis valeteoloogia, et ametlikult öeldi see siis välja, et see on isenest väga hea, noh, kuigi hilinend välja ütlemine. Et see on palju paha teinud. Ja sellepärast me keskendume seda, mida see ikka piibel tegelikult räägib, sest me peame ühest asjast aru saama ja seda ma täna ka üritan rääkida, et Jumal jääb ikka oma sõnasse. Jumala piirid on tema sõna. Seda ütleb, kes kahtleb selles, võib lugeda esimese Johannese kirja, kus seda rõhutatakse pea üle ühe salmi. Kes jääb minu sõnasse, see jääb minusse. Juudase kirja ütleb, kes jääb Jeesuse Kristuse õpetusse, sellel on Jumal, kes õpetusest ära läheb, sellel ei ole ka Jumal. Tähendab, me peame inimestele tõtt ütlema, et kui nad lähevad Kristuse õpetusest välja, siis neil ei ole Jumalat. Ükskõik, mida nad ise tunnevad, ükskõik, millised ilmutusi neil on, ükskõik, kas nad ise tunnevad ennast välja heidetuna või mitte, oluline on see, mida sõna ütleb. Ja see on nagu meie elu alus. Kaine sõna tundmine ja teadmine, et inimene on sellest väljas, et inimene ei petaks ise ennast. Et keegi saaks siis öelda, et oi, ups, kuidas ma sinna põrgu sain. Enne. Et see on meie asi inimestele teavitada, et kui sa lähed sellest õpetusest välja, siis õpetus Piibel ütleb, ja ma täna räägin sellest ka, et Jumal on sõna. Seda rõhutatakse, Uus Testament rõhutab meile seda. Aga miks me siis Hesekielis peatusime? Et ma natuke pean seda selgitama seda tausta, siis ma eelmine kord ei olnud jõudnud seda veel lõpuni vaadata, kuigi ma juba teadsin seda, aga et ma kirjutasin välja, et kui te paljud ütlevad, et ilmutusraamat raske raamat, on raske raamat, peabki raske raamat olema, sest see on Jeesuse Kristus ilmutus. Kui meie mõistaksime kõike, mis on ilmutusraamatus kirjas, siis me oleksime Jeesus Kristused. Me ei ole Jeesus Kristused ja see ongi hea, et kui sa tahad olla arvad, et sa juba oled väga tark teoloogiliselt, siis mine loe ilmutuse raamatut ja siis rakista neid hambaid seal, nii et killud lendavad, sest sa saad aru, et sa ikka mitte midagi aru ei saa. Et see on huvitav raamat ja selle üle tasub mõtiskleda ja istuda ja tõesti palvetada ja mõtiskleda ja siis vahel niimoodi saad seal neid killukesi lahti, et mida miski võiks tähendada. Aga see räägib meile Jumala mõtlemisest ja see peabki olema nii nagu Jesaja ütleb, et minu mõtted ei ole teie mõtted, nõnda kõrged nagu on maa, taevas maast, nõnda minu mõtted, me ei peagi saama Jumala mõtlemisest aru, me saame temaga kas nõustuda, sellel alluda või me saame tema vastu mässata, et ega meil muid variante nagu ei ole väga. Ja Hesekieli raamatu, ilmutusraamatu, kui ma seda avastasin, sest ma tõesti usun, et Jumal ise juhtis mind Hesekieli sellisel moel lugema, sest ma olin Hesekieli väga palju lugenud ja ma ei olnud kunagi ühtegi seda mõtet, mida ma olen nüüd viimased kuud üles kirjutanud kunagi mõtelnud. Et see oli püha vaim, kes lihtsalt võttis ja hakkas mind õpetama ja see raamat avanes mulle täiesti uuel maailmas abikene, kus ma olnud olen, et ma olen seda raamatut nii valesti lugenud. Ja üks asja on oluline, et Hesekiel oli preester. Ja ta oli selles mõttes kõige kõrgemaid preestrinõudeid täitev isik. Ta ei olnud mingi suvaline kuskil, nagu ütlema, Aamos ütles, et ma olen metsviigipuude vääristaja, Jumal kutsus mind profetiks, vaid Hesekiel oli preester ja tema, kogu tema raamat on väga kõrge eetilisusega, kui sa seda loed. Tema pühitsusnõuded olid väga kõrged, tema kuulekus, tema käsutäitmine, ütleme, mitmetes nüansides, mis sealt välja tuleb, oli väga kõrge, kõik ütleme, toidu asjades seal kinnipidamine ja igasugustest pühitsusnõuetest. Et selles mõttes Hesekiel on kindlasti väga huvitav isiksus uue ja vana testamendi vahel, sest
nagu ma ütlesin, Hesekel justkui lõpetab või tõmab joone Vanatestamendile, sest peale seda läks siis Iisrael lõplikult vangi ja 2500 aastat Iisraeli riiki siis põhimõtteliselt olemas ei olnud. Nii et Hesekel on väga märgiline profet, et ta tasub lugeda ja tasub tema üle mõtiskleda. Nii et siis ta oli preester ja huvitav on see, et ta oli preester kõige kõrgemate nõudmiste ja eetiliste, ütleme, tõekspidamistega võõrsil, kus tegelikult oli ju siis paganlik keskkond, kõik see ebajumala teenistus oli seal ümber. Nii et selles mõttes on ta väga huvitav isik ja hea näide kõigile neile, kes väidavad, et need ei saa sellises vabaduses nagu meil on kristlane. Kristlased olle peavad patu tegema, et Hesekel elas paganlikul maal ebausu keskel ja ometigi käis ta väga suures jumala lähedal olus. Nii et sellised mehed ja naised mõistavad kohut igavikus siis kõigi nende üle, kes väidavad, et neil ei ole võimalik Kristusega koos käia, neil on sada põhjus selleks. Et Hesekel on väga, väga hea näide ja tasub tema sõnadesse süveneda. Aga miks siis Hesekel? Kui nüüd Hesekeli vaadata ja nagu ma ütlesin, ilmutusraamatust ei saa aru, siis lue Hesekeli. Ja kui me hakkame siit järjest niimoodi algusest tulema, siis me avastame, et need kaks raamatut on uskumatult sarnased. Nagu ma siis rääkisin, on olemas eelmine kord, et oli olnud kolm templi ilmutust. Oli Moosesele, oli Hesekelile ilmutati uut templit ja siis ilmutusraamatus Johannesele. Aga see pole ainuke sarnasus. Kuigi need etapid toob ilusti välja. Mooses alustas Vanatestamenti, Hesekel lõpetas ja siis ütleme Johannes siis avas tee uude aega. Ja on väga huvitav, kui hakkad siit tulema Hesekeli algusest, siis mõlemad nii Hesekel kui Johannes ilmutus algavad esimeses peatükis taeva ilmutusega. See on äärmiselt hämmastav. See on lihtsalt uskumatu sarnasus, nende kõnekeel, isegi see, mida nad näevad, need detailid, see sõnastus, see lihtsalt on sarnane. On ju. Me võime öelda, et okei, äkki kirjutas maha. On ju. Aga seda ei olnud, vaid nad tõepoolest nägid seda ilmutust. Ja see on siis mõlemil esimeses kolmes peatükis. Järgmine asja, mis on sarnane, kohe tuleb pitseerimine. Hesekeli 9. peatükis räägitakse pitseerimisest, inimeste pitseerimisest, kes siis pidid ellu jääma, kes olid siis oma südames valu tundmas kogu selle vaimse olukorra pärast, mis Jerusalemmas tähendab Iisraelis tollal oli siis. Ja sama pitseerimist näeme siis ka ilmutusraamatu 7. peatükis. Siis on koguduse olukorra kirjeldus. Jumal näitab Hesekelile, miks ta juutidule kohut mõistab. Ilmutus on siis 8. peatükis, kus teda viiakse läbi seinte templisse ja näidatakse kõiki need ebajumala teenistusi ja kujusid ja asju. Ehk siis seda, mis on salajas. Ja kui me vaatame ilmutusraamatusse, siis täpselt sama asja tehakse ilmutusraamatu 1. ja 3. peatükis, kus kirjeldatakse koguduse olukorda ja kus Jeesus väga selgelt toob välja, mis siis kuskil koguses probleemiks oli. Nii et mõlemis on selline koguduse olukorra väga täpne ja väga karm ja otsekohane kirjeldamine. Siis on nuhtlused täiesti üks ühele ja väga huvitav, minu jaoks on olnud avastus seoses nüüd ka selle COVID ja katku, nii-öelda katkuga, et Jumal nimetab neid siis Hesekeli 4. peatükis, mina kutsun need oma neli kurja nuhtlust. Katku, mõõga, nälja ja metselajad. Ja see on see sama asi, mis on siis meile kirjeldatud 4. ratsanikus ilmutuse 6. peatükis. Nii et me näeme midagi ole muutunud. Piibel ütleb meile, on see vist Heebrea 13. peatükis, Jeesus Kristus on see sama eile täna igavesti. See tähendab, Jumala käitumismustrid on kogu aeg samad. Mõnes mõttes on need ennustatavad ja neid on võimalik õppida tundma. Et ei ole nii nagu inimesed, oh, ma ei tea, mis Jumal teeb, oh, ma ei tea, tead, hästi palju on kogudustes sellist, ei tea, ei tea. Meil on sõna olemas ja Jumal on väga matemaatiliste mustrite järgi toimib. Mitte kõikides asjades mõistetavalt meile, aga teatud asjad on siiski väga, põhijooned on välja joonistatud. Hesekeli raamat siis 16. peatükis kirjeldab Iisraeli
rahvusena kui Hoora ja toob siis väga sellise värvika ja sellise, nagu mõned ütlevad, et Bible Rob raamat, selliseid väga ilmekaid kõnekujundeid siis sellest, kuidas Iisrael Oholiba ja Oho, kuidas see on, appike need on nii kirjused nimed, Oholiba ja teine oli sarnane nimi, siis Põhja- ja Lõuna kuningriiki kirjeldab, kuidas nad siis hoorasid. Ja ilmutuse raamat siis 17. peatükk räägib meile Babyloni suurest hoorast. Harmakedoonist räägib meile siis Hesekeli 38-39, ehk siis mitte küll Harmakedoonist, aga Googi sõjast räägib siis Hesekeli. Ilmutuse raamatus kirjeldatakse meile sarnas sõda siis 9. ja ka siis suurest Harmakedooni sõjast 19. peatükis. Siis räägitakse Iisraeli jäägi pääsemisest, sellest räägib meile siis Hesekeli 14 ja ilmutuse raamatus siis väga huvitaval kombel ka 14. peatükk. Nii et see on nagu tõsiselt huvitav, et isegi peatükki numbrid on sarnased. Täpselt sama lugu on valeprohvetlusega. Et valeprohvetlusest räägib siis Hesekeli 13. peatükk ja valeprohvetlusest räägib ilmutuse 13. peatükk. Et see on täiesti hämmastav, et teatud peatükid täiesti isegi kattuvad. Siis räägitakse Iisraeli rahva kogumisest, et neid sulatada Hesekeli 22 ja sama näeme ka ilmutuse raamat 11, kus siis toimub metsalin hakkab võitlema juutidega. Hesekeli 10. peatükk räägib meile siis Jumala lahkumisest templist ja nagu ma olen siis natuke mainitsin saadetes, ilmutuse raamatu 6. peatükk võiks siis olla see hetk, kus ma usun, et kogudus ära võetakse. Ilmutuse 6. peatükki 6. pitseris, ma usun, on see võiks olla see koht, kus kogudus ära võetakse. Saame näha, kas ma olen õieti aru saanud. Nüüd ma olen mõistamise hukka, kui ma olen valesti aru saanud, aga mulle tundub kõike seda kiirja kohti läbi töötades, et seal võiks olla midagi, mis juhtub, sest peale seda inimesed siis poevad koobastesse ja nendesse siis maalustesse nagu ehitistesse, mida me siin oleme ka oma saadetes näidanud ja siis mida praegu tehakse ja mida jah, ka siin eelmine nädal ka vaatasime just Ameerikasele näites uudistes, et kuidas sellised kohad on siis valmis ja siis kasvatavad oma taimi seal ja basseinid ja raamatukogud ja kõik on maa alla ehitatud, et tõepoolest Piibel räägib meile sellest ilmutuse 6. peatüki siis 7. pitseriga, et inimesed poevad sellistesse kohtadesse varjule, sest tulnud on Jehova suur vihapäev ja kui me räägime sellest suurest vihapäevast, mis asis on. Siis Hesekelis on ilmutus uuest Jerusalemast, Hesekeli 40-45 peatükk ja sama on siis ilmutusraamatu 19-22 peatükk. Hesekel räägib Jehova mõõgast, Hesekel 21. Meil on natuke suurem ilmutus, ilmutus 19, mil räägitakse Kristusest, kes siis tuleb maa peale tagasi, kelle suust väljub kaheterane mõõk. Nii et siis meil on väga otsene vihje sellest, et Jeesus Kristus on seotud mõõgaga, ma täna räägin ka kohe sellest. Mõlemis raamatus on kirjeldatud siis taevast välkudest. Välgud räägivad, välgud liiguvad, välgud suhtlevad. On need mingid taevased olendid, väga raske, no ilmselt on nad olendid, need välgud. Ilmutuse raamatu siis 10. peatükk räägib meile siis, ma olen jätnud mõnes koht kirjutamata, ilmutus 10. raamat räägib. Ja kui need 7 pikset oma häälega olid rääkinud, tahtsin ma kirjutada, siis ma kuulsin häält taevast ütled, pane pitseriga kinni, mis see 7 pikset on kõnede ära kirjuta seda. Nii et siin räägitakse sama ja siis Hesekelis on siis täpselt samamoodi, on siis pikset, ta ütleb, ja olendite vahel oli näha otse kui tuliseid süsi, mis põlesid tõrvikute sarnaselt, olendite vahel sinna tänna liikudes ja tulel oli kumaning, tulest väljus välk ja olendid jooksid sinna tänna otse kui lööks välku. Nii et see on nagu huvitav. Need on sellised asjad, mida me ei mõista, mis on need välgud, mis nagu isikud need on, aga mingid taevased olendid nad on ja me näeme, et Johannes siis nende välkudega suhtleb. Hesekelis on esimeses peatükis samamoodi nendest välkudest räägitud kui olenditest ja need on ainult kaks kohta siis piiblis, kus on räägitud välgust kui olendist. Et see on väga huvitav. Et selles mõttes ma ütlen, Hesekel ja ilmutusraamat asub lugeda koos. Need 11 seletavad üsna palju.
Valitute pääsemine, ehk siis mingi valik tehakse, selektsioon, kes pääseb, kes ei pääse ja seda meile räägitakse siis ilmutuse 7. peatükis kui inimeste märgistamisest ja hesekeli siis räägitakse 14. peatükis õigetest, kes siis pääsevad. Samuti väga huvitav on see, et Hesekelis on siis kirjeldatud 28 peatükk, 31 ja 32 salm, siis Tüürose kuningast ja ajaloos on teada, et sellist kuningat ei teata, et oleks olnud, aga see võiks olla siis tänase Süüri aladel. Arvatakse, et see on siis ala, kust võiks välja tulla antikristus, kes siis saab seal piirkonnas valitsema. Ja teda nimetatakse Tüürose kuningaks, kes on siis targem kui Daniel. Ja siin siis Hesekeli 28. peatükis, ma olen ma jutluste saades ka sellest palju rääkinud, võib kuulata. Räägitakse temast siis kui koidu tähest, kes siis Eedina ajast on alla langenud, et siis see maine kuningas samastatakse siis saatanaga ja seda siis räägib meile ka ilmutuse 13-14 peatükk, kus ta ütleb, et sellele metsalisele annab lohe kogu oma väe. Nii et need kaks kaasis on täpselt ühes samast asjast kirjeldavad, natuke erineva sõnastusega, teema üks, ehk siis räägivad antikristusest, sellest tulevasest maailma valitsejast. Siis ta räägib paganate kohtust, Hesekeli 30, ja paganate kohtust räägib siis ka ilmutuse 20. peatükk. Väga huvitav on see, et räägitakse halbadest karjastest, Hesekeli 34, millest räägib ka Sakaria 14 ja ilmutuse 17 räägib samamoodi sellest. Räägitakse Seiri mäestikust, see on siis, sinna me oma saadetest tahaks jõuda, on koht siis, kuhu lõpuks Iisraeli siis teatud hulk juute siis põgeneb. Vanade Edomite alale, siukse punased suured kaljud ja arvatakse, et nad on hiiglast ehitatud, sest seal uksekõrgused on 6 meetrit ja nii edasi, et nad on täiesti hiiglaslikud ehitised, mida nagu ei kujuta ette, et inimesed võiksid ehitada. Ja sinna siis põgeneb Iisraeli jääk, sinna on siis väga raske pääseda, aga selles siis tulevikus räägiks nendes sündmustes, mis täpsemalt siis meile ilmutatud on, kõik ilmutatud ei ole, aga mõned asjad on Jumal väga täpselt ilmutanud siis, mis siis juhtuma hakkavad nii vanas kuues testamendis. Ja see oli siis Hesekeli 35 peatükk ja ilmutuse 12 peatükk räägib siis naisest kõrbes ja see naine kõrbes on lapsega, on siis kõikide eelduste kohaselt, sest ta on riietatud päikesega, et kuu on tema jalgal ja peas on pärg 12. tähest. 12.1 on siis ilmutus, mis siis on täpne kirjeldus see, mida Joosep unes nägi, et ta nägi siis seda sama unenägu ja see on siis Iisrael. Ja see laps peaks siis arvatavasti olema siis kogudus. Ja siis töötab ja naise laps kisti Jumale ja tema aujärje juurde, et seda arvatakse, et see on siis koguse ülesvõtmine. Ja naine põgenes kõrbe, kus teda siis toideti 1260 päeva, ehk siis on see 3,5 aastat, mis siis on siis, kus need juudid on siis seal Petra mäestikus Seiri kõrbes siis varjul ja me oleme sellest ka raadiosaadetes rääkinud meeldetuletuseks. Et seal kõrval on siis vist oli Nevada kõrb, kus siis praegusel hetkel toimuvad mingid salased kohtumised maailma liidrite ja et samas, seal samas ka toimub selline must tegevus nii öelda, nii et see on selline huvitav piirkond tulevikus. Nii et siis sinna põgenevad antikristuse ja valitsuse eest teatud hulk usklikke siis juuta. Hesekel siis räägib surnutest, mis ärkavad ellu, Hesekel 37, ja samamoodi räägib sellest ilmutuse 15.8, kus töötavad paljud ihud tõusevad üles. Siis räägitakse sellest, et Jehova uhilgus täidab templi, Hesekeli 43 peatükk, ja sama siis räägitakse meile ka ilmutuse raamatu 15. peatükis, kus räägitakse, et tempel sai täis suitsu Jumala austa tema väest, ja ükski ei võinud sinna templisse sisse minna. Siin räägitakse taevast jälle üks selline müstiline kirjeldus, mille kallal ma olen just see nädal istunud ja mõtisklenud ja pean ütlema, et pole sentimeetrit kedasi saanud, et mis värk selle asjaga on. Et nagu ma olen rääkinud, et kui me ilmutuse raamatu üles ehitame, siis ilmutuse raamat ei räägi meile maistest sündmustest, vaid ta räägib algab taevast,
siis ta läheb alla maa peale, siis ta läheb jälle taevasse, siis ta läheb alla maa peale taevasse, et sa saad sellise siksaki joonistada. Ja alati enne, kui midagi maa peal juhtub, näidatakse, mis taevas juhtub. Ja nendest asjadest, mis seal taevas juhtub, ei ole väga lihtne aru saada. No, nagu näiteks see seitsme pikse rääkimine ja see mingi taevatempel, mis saab seal suitsu täis, et mis need asjad on, et tasuvad mõtiskleda, need kindlasti on peidus kuskil Vanatestamendi, ütleme, templiteenistuses on mingid vihjed sellele, sest see, et see tempel saab Jumala au täis, ma seda natuke nii palju kui jõudsin uurida, seda on juhtunud siis paaril kolmel korral, see juhtus siis, kui esimene Moosese telk püstitati, siis Jumala au tuli täitis, see on nagu mingi pühitsustseremoonia, kuhu Jumala ei saa sisse minna, Jumala ei saa siseneda kuhugi, mis on inimlik, tähendab meie inimlikkus ja Jumala pühadus ei käi kokku, tähendab me need on üksteisele täiesti tõrkuvad. Me oleme Jumalale vastu võetavad ainult läbi Kristuse. Inimlikuna on nii nagu ta ütles Moosesele, kui ma peaksin teiega kas ühe päeva koos käima, pean neid surmama. No, see, kuidas Jumal meid näeb, see on tale täiesti nagu vastu võetamatud. Me ise saa sest aru. Me oleme nii võrd rikutud ja minu jaoks oli avastus, kui ma ka nendel päevadel seal niimoodi kuu aeg nende Eesekeli raamatu juures istusin, et see tõdemus, mida püha vaim ütles, et ma olen ka 30 aastat kristlane olnud, aga ma pole selle peale kunagi mõelnud, et inimesel ei ole patvastik. See on huvitav. Meil ei ole patvastik tegelikult. Meie loomusel ei ole vastik. Meil on tõmme patule ükskõik mis tasandil ja me peame selle nii-öelda selle tõmbe jõuga pidevalt tegelema ja sellepärast nagu Piibel kasutabki sellised väljendid, et raju maha oma käsi ja heida ära ja surma oma liikmed, et need on hästi radikaalsed, teravad väljendid, sest täpselt nii see ongi, et kui sa ütleme, ma olen jäänud, noh, ma olen voolu saanud, ma olen käe pannud vooluvõrku kogemata ja ma tean, kuidas selleks üheks hetkeks nagu see käsi jääb sinna nagu külg, aga ma tean, et noh, et ütleme, kui on tugevam annus, siis noh, tuleb ju kõrvalt lahti lüüjaks ole, sa pead selle võtma mingi puukaika ja mis maandab ära ja lõik, noh, lööd nagu inimese sealt vooluvõrgust lahti. Ja, nii on. Et ma olen ise nagu pannud vooluvõrku lapsena käe ja noh, tervet käsi läks kangeks, nagu oli nagu raske seda kätsalt nagu ära rebida. Et midagi sarnast on meil patuga. Et seal tekib selline vooluringe, mis nagu imeb meid, mida väga-väga raske seletada, miks see nii on. No me oleme sündinud ju just sellesse. Just, et aga mis see nagu vaimselt tähendab? Aadam, tänu Aadamale või Eevale, mis ja nad seal tegid? Tänu patulangusele sellele, et ja nad otsustasid, et on kuskin olemas mingid salajased teadmised ja kõrgemad mingid tunnetused, mida Jumal on nende ees peitnud, millega kurat suutis neid petta ja millega kurat valetas, et ei sure, eks ole. Et loomulikult inimene sureb ja on surnud 6000 aastat nii füüsiliselt kui vaimselt, aga just, et see on huvitav, et meil on see tõmme ja me peame terve oma elu tegelema sellega, see on see, mida siis Uus Testament õpetab meile, et ta õpetab meile, kus on need vooluvõrgu kohad, kus sa võid nagu kinni jääda sõna otseses mõttes ja selle surmava löögiselt saada, et meid õpetatakse nendest eemal hoidma ja selle ja selle patu tõmbe jõuga nagu tegelema. Saage täis vaimu. Ja selleks peab olema sinu sees lihtsalt suurem rõhk kui seal, see, mis väljas tõmbab selleks, et selle jõuga tegelda. See on see, mida Piibel meile õpetab, et see on täiesti võimalik. Inimlikult on ikka väga keeruline seda. Ja. Sa võid ennast muidugi, osad on tegelikult isegi, ma olen vaadanud, et mõned on osanud ennast väga noh, selliseks korralikuks ikkagi teha. Just. On ju väliselt. Aga see ees, me ei tea, mis seal toimub. Jaa, täpselt, et inimesed ütlevadki, et aga ma olen ju hea inimene, ma olen elanud ju korralikult, olen lahke ja kena olnud. Aga vaata, Jumal teab, et piisab teatud, ütleme, olukordade nagu no kui Jumal paneks meid teatud olukorda, siis need asjad tuleksid meie sest tegelikult välja. Et ma tean alati meil noorte õhtudel õpetati, et pat on sageli juhuse puudus, et me ei ole sattunud sellesse väga tugevasse survesse, kus noh... Näiteks, et on ju, et sa ei ole olnud mingi suure firma juht, kus sul on palju sekretäre ja täpselt, on ju, et kus on kiusatused hoopis teised. Ja või et noh, et sul on mingid rahasi võimalik kantida või mis iganes, eks ole. Et väga paljudest asjadest me oleme lihtsalt hoitud ja Piibel ütleb ka seda,
et Jumal teab õigeid hoida, et palju asju meid lihtsalt hoitaksegi. Ja näiteks kogu ja ükskord, kui ma selle avastasin, selle kirja koos, ma pidin pikali kokku, ma sain, et täitsa lõpet, kui hirmsasti see on öeldud, et kogu ja ütleb, et kui mees on Jehovale meelepärane, siis ta päästab ta võõra naise käest. Kogu ja ütleb niimoodi, et ma olen leidunud, et kõige hirmsam asi on naine ja tema võrku langemine. Ja, ja kes on Jehovale meelepärast, selle ma päästan, ma sain, vau, et missugune välja ütlemine. Ja tegelikult, kui sa niimoodi piibis vaatad, siis tõepoolest piibel ütlebki, et Jehova hoiab inimesi kurjast, ta lihtsalt ei lasegi neid sellesse situatsioonides sattuda, kus ta langeks. Et see on tegelikult arm, et me ei satugi. Ja see, kui me satume, siis me oleme tegelikult ise juba kuskilt piiridest tõsiselt välja pannud. Et see on nagu lammas paneb oma piiridest välja, eks ole, satub untide kätte, noh, ta on ise kuskilt läbi murdnud. Aga ta on, ja seda sellisena Jumala sõna ju võrdlebki, võrdes Iisraeli lambataraga, Johannes evangeeliumis on meile see lambatara jutt, eks ole, ta ütleb, et ükskõik, kes mujalt sisse tuleb, on röövel ja tapja ja nii edasi, aga mina tulen uksest, mina olen karjan, eks ole. Et tegelikult seda võrdlust tuuaksegi meil. Et me ise tegelikult jookseme ja ta nimetabki seda lambatara nagu, et see traad seal ümbris on see Jumala käsk või see, kust me ei tohiks nagu üle minna, et mitte sattuda jamadesse. Nii et see tõmbejõud meil on, pat ei ole meile vastik ja ükskõik, mis viisil inimesele meeldib tohutult, et teda ülistatakse, et teda imetletakse, see on inimesel kohe selline nagu, noh, See on meis lihtsalt sees, me peame nende asjadega tegelema ise enda, selleks me õppimegi Jumala tundma mitmekülgselt, et õppida teistmoodi mõtlema, mõtelda välja ennast edevusest, mõtelda välja ennast ahnusest, mõtelda välja ennast himudest, mõtelda välja ennast kadedusest ja nii edasi, nii edasi, et see ongi mõtteviisi muutus, sest noh, sa ju tead ka, et me kõik tänapäeval teame, eks ole, inimese aju on nii palju uuritud, et inimesel on need väiksed käärud ja mida rohkem sa ühte rada käid, siis seda sügavaks see käär ajus muutub, eks ole, et kui sa käid teatud kääru kogu aeg, noh, me teame aias ka käid ikka mingi rohu, pika rohu sees, aga kui sa kogu aeg käid, sinna ikka tekib lõpuks väike rada sisse, eks ole, et samamoodi kui inimene, et kui ta käib oma mõtetega kogu aeg ühte rada ajus, siis sinna tekib rada ja siis tekivad need elektriühendused ja seosed ja inimene juba, noh, ütleme, kellel on liik söömine, kui ta näeb probleeme, kui ta näeb juba seda, ütleme, külmkappi on ja tal tekib juba see refleks on, et ta juba teab, mis naudingut ta sealt saab, ütleme, kellel on alkoholisõltuvus on ja et juba nähes mingit noh, pudelit või asja, siis ta juba tahaks minna. Et see on see nüüd, mida püha vaim tuleb ja lõikab läbi meie sees ja õpetab meid ka Jumala. Aga huvitav on ka see, et... Ja asendab seda teise asja. Huvitav on ka see, et kui inimene vananeb, siis kui sul need pidurid kaovad ära järjest, siis tuleb välja. Vanadusest tulevad ja. Need välja. No, sageli on näha seda ka. Ja, et eriti ütleme, noh, mida mis ega mõningaid näitad oma elust, kus näiteks on tulnud inimesel vana seast, on terve inimene elu olnud usklik ja siis tuleb korraga ahnus välja, ta läheb juba enne surma, läheb nii ahneks, et ta ei raatsi jahupakki anda, eks ole, või ütleme, meesterahvastel sageli on himud noorte naiste vastu ja siis võid näha selliseid, ma tean, omal ajal meil Rakveres oli seal, et kus täitsa olidki vanad vennad ja järsku, noh, hakkasid noortele naistele 78 aastat mehed järsku mingisuguid komplimente tegema ja ligilitsuma ja ma tean, et neid näiteid seal räägiti, no noor kristnas, ma mõtlesin, et issand, kuidas see võimalik on, aga nüüd noh, ise noh, vanemaks saades sa saad aru, et need on mõtteviisid täpselt nagu sa ütlesid, mida on hoitud salajas, aga ühel hetkel vaad nüüd vanusega kaob see piir ära ja siis tuleb kõik see sinu see kiimalisus ja mis su sees tegelikult siis on aastaid vaikselt niimoodi kidinud, tuleb kõik välja ja ma tean, et seal pastoril oli mingi teatud vendadega päris probleeme, et lihtsalt sellised asjad tulid välja inimeste seest ja sealt inimesed hakkasid nagu tagasidet koguduse vanemale andma, et nagu probleeme tekis nagu. Nii et need on sellised tõsised asjad ja sellepärast patt ei ole meile vastik, me ei tohi ise endast mõelda kui heast inimesest. Minu mõelest on see kõige suurem probleem tänapäeva koguduses, et tänapäeva koguduse inimene, tal on juba baas usk ise endast täiesti vale, ta usub, et ma olen hea. Isegi Jeesus ei lubanud endale nii ütelda, on ei, ju? Ei, ta ütles, ma ei ole hea, ainult isa on hea. Ta ei läinud sellesse lõksu, ta teas, et see on selline hea lõks, millega inimesi püütakse. Me ei tohi, me ei ole head. Piibel ütleb, me oleme patused ja meil on, me ei ela midagi head.
Jah, Paulus ütles. Paulus ütleb. Paulus oli selles mõttes, miks Paulus nii kaugele jõudis, tal oli õige teoloogi iseendast. Et see ongi see, et kui sul on see õige teoloogi iseendast, saad sa üldse Jumala lähenema hakata. Et kui me läheneme Jumalale oma õigusega, et ma olen ju hea inimene, noh, mis ma siis paha tegin, on ju. Et me just vaatasime türkuga, neid seal oli see, okei, nädala igasugud mingid saateid viskas sinna YouTube ja üks jutluste on, kes käib Ameerikas mööda tänavad, siis ta küsitleb inimesi ja vestleb nendega. Siis sattus mingi gei noormeeste peale, no mingid 30-40 aastased mehed olid ja siis küsis, et kas ta nagu Jumalat usute ja nii edasi. Ja siis küsis, et no, mis te ise endast arvate, kas te olete head inimesed? Jah, me oleme head inimesed. Et aga kas te arvate, et te saate taevasse? Jah, me arvame küll, et me saame taevasse. Me vaatasime nagu suu lahti, ma sen apikene, inimene. Sa elad sellist elu ja sa usud, et kõik on nagu okei. Okay, et see on see, kuhu nüüd pat viib inimese, et me ei taju ise ennast enam reaalselt. Me ei taju maailma reaalselt ja me ei taju ka Jumalat reaalselt. Et see ongi, et kõik on hea. Me elame nagu mingi, ja Piibel nimetab seda kuradi nagu võrgutuseks või Paulus ütleb, et kainenege ja vabanege kuradi paelust, kes teid on sidunud oma tahtmist tegema. Et inimene arvab, et no pat on see, kui ma midagi halvasti tunnen. Ei ole. Ei ole. Meil on omane tunda väga hästi ennast. Me ei näe, et Aade meie oleks hullud halvasti ennast tundnud pattu, ütleme, maaga seal suhtesse astudes. Ei ole. Ei pea halba tunnet olla. Võib vägagi eufooriline tunne olla ja vägagi hea tunne olla. Et sellepärast, et meil ei ole pattu vastik ja eelmine nädal Jumal, ta vahel, kui Jumal räägi... Kui inimene sünnib uuesti, on ju siis ikkagi... Ja. Muutub. Ja see on see, kui püha vaim tuleb meisse. Ja. Et ilma püha vaimuta, miks igasugune religioon maailmas on jama välja arvatud Jeesus Kristus, sellepärast, et ükski religioon maailmas ei õpeta patu tunnu. Seda ei ole võimalik inimlikult õpetada. Tähendab, sa võid isegi minna kaas kristlase juurde ja ta surnuks rääkida, sest üle mitte midagi kasu. Tähendab, nii kaua kui püha vaim ei tule ja Piibel ütlebki, Jeesus ütleb, ma saadan püha vaimu, milleks, et ta tooks tundmise patukoht. Vaat inimesed ei peatu sellel kirjakohal. Patukohta ja õiguse kohta, ja. Ja. Et ainult püha vaim saab seda ilmutada, me ei suuda seda ise mõista. Kuni selle päeval, ma tean täpselt, kui ma 17 aastat olin seal kodus ja Jeesus tuli ja see üks pilk, mis ta mulle vaatas, ma teadsin, et ma olen patune. Mul ei olnud mingit teoloogiat, mis asi on pat. Või miks ma niimoodi tunnen või kas see on õige, et ma niimoodi tunnen või on see vale, et ma niimoodi tunnen. See on see, kui püha vaim tuleb. Siis sa tead, korraga sa tead ühe sekundiga kõike. See on uskumatu. See on see, kui Jumal tuleb. Ja sellepärast Piibel ütlebki, et me ei tohiks püha vaimu kurvasta, sest kui püha vaim meil enam ilmuta, et me oleme patused, siis me tunneme oma patus ennast lihtsalt hullumaelselt hästi. Ja me lähemegi hukka. Et see ongi see traagika, miks püha vaimuga suhet peab hoidma, miks me ei tohi püha vaimu kurvastada, miks öeldakse, et see on ainuke pat, mida andeks anda, sest ta on meie teejuht. Tema on meie teejuht, tema ütleb, millest tuleb eemal hoida, mine siit nüüd, hoia seda rada, hoia seda kurssi. Ta on nagu see paadi tüür, mis kogu aeg, mille kohta me ju ütleme, eks ole, meie isa palves, et sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu. Ja Jeesus ütleb, et see on meie igapäevane palve, eks ole. See tähendab seda, et meil on igapäev kiusatus minna, noh, me just üks päev olime paadiga merel ja üsna tugev tuul oli ja laine ja no, jube raske oli nagu hoida kurssi, kogu aeg kiskus kõrvale, et võt, see on täpselt see, nagu meie oma loomuselt oleme. Et kogu aeg see, siin maailmas on see teemallik jõud, mis siis tahaks meie selles vana inimesega kontakti saada, selle patus inimesega ja ta kisub meid kõrvale. Ja sellepärast me palvetamegi, et isa sinu riik tulgu, sinu tahtmine, hoia meid kurjasteks ole. Täpselt meie isa palvesse on see kirja pandud. Ja kui nüüd vaadata õpetussõnum, see lajatas ka, õpetussõnad on ka siuksed asjad, mida ma olen 30 aastat väga-väga palju lugenud, aga see ongi, et kui püha vaim teeb asja elavaks, siis sa näed asju hoopis täitsa uut moodi. Ja õpetussõnades teises peatükis on siis kirjeldus, mulle seda tõesti palju lugend ja ma ei ole ikka aru saanud asjadest. Ja ta ütleb niimoodi, et mu poeg, kui sa mu sõnad vastu võtad, mu käsud enesele talletad, lased oma kõrva tarkuse tähele panna, pöörad oma südama mõistuse poole, kui sa aru appi kutsud, tood oma häälda kuuldavale mõistuse jaoks, kui sa seda otsid nagu hõbedad, püüad leida nagu peidetud varandust, siis
mina paneksin siia sõna alles vahele, siis alles sa mõistad Jehova kartust ja leiad Jumala tunnetuse. Tähendab, ta loeb 8 asja ette, mul ei ole siin aega selles piiblitundi teha praegu, aga ta nimetab 8 asja, 8 tegevust, mis eelnevad sellele, et ta üldse mõistaks, mida see on Jumala kartus. Mis tähendab seda, et püha vaim ütles, et kas sa saad ilgi aru, et Jumala kartus otsa ei koperdata. See ei ole niimoodi, et ma saan kristlaseks ja mul on kohutav Jumala kartus. Ei ole. Ma võin saada kristlaseks, ma võin teha uuest sünnipalle ja ma lähen ja suitsetan edasi ja ma lähen rikun abielu. Ma olen sellised asju suhelus küll aga näinud. See on see, et ta ütleb, et tegelikult siis alles sa mõistad Jehova kartust. Millal? Siis kui sa hakkasid sõna vastu võtma, sa hakkasid seda endasse talletama, sa hakkasid vaimselt kuulama, sa hakkasid palvetama selle pärast, sa hakkasid oma südames arutlema selle üle. Aga on küll juhuseid või sellist asja küll, et inimene saab usklikuks, saab vaimu täis ja tal on nagu asjad kohe selged. Ma usun, et see hästi palju on siin vaimsest taustast, ütleme, mina ei ole ka kunagi nagu, ütleme, mul ei ole olnud sellist võitlust mingi patukiusatustega, kui ma usklikuks sain, et mul oli nagu mingi tahtmine tagasi. Minna absoluutselt, minu jaoks oli kõik lihtsalt ühe päeva kõik selge. Aga ma lihtsalt olen näinud oma koguduse kaaselt, et see alati ei ole kõigi puhul nii. Mm-hmm. Et millegi pärast teatud inimestel on nagu jube kaua sellist võitlust isened. Et ma usun, et see on hästi palju see eel, ütleme, südametunnistus ja... Miks see ühtedel nii on teist väga, väga keeruline mõista? Mõni ju tuleb väga sügavast kuritegevust narkomaaniast. Siin isegi elustegin kirjutab inimsööjates, kes tulid usule. Ja nii kui püha vaimne puudutas, no need olid nii pühakud valmis, et ja teine tuleb, ütleme, lihtsatest asjadest ja ta ei suuda ikka oma suitsetamist maha jätta ja napsutamist. Ja, et me ei mõista neid asju. Mm-hmm. Inimesed on nii keerulised olevised, et ega me ei mõista. Aga oluline on teada see, et me ei tohi kunagi suhtuda ise endasse, et ma olen hea inimene. See on nüüd küll täiesti jama. Me peaksime jääma nii, mida piibel meie kohta ütleb. Nii et inimesele meil ei ole vastik ja Jumala kartust, siis ta nagu siin õpetussõnad teine ütlebki, siis alles sa mõistad Jehova kartust, siis alles leiad sa Jumala tunnetuse, siis sa mõistad õigust ja seda, mis on õige, kõiki häid tegusid, sest alles siis tuleb tarkus su südames, et tunnetus hakkab meeldima su hingele, et põhimõtteliselt me harjutame... See, mida Paulus ütleb, harjutage ennast Jumala kartusest, põhimõtteliselt õpetussõnad ütlebki, et sa harjutad oma meelt nagu ümber tundma õigetest asjadest rõõmu. Ja ma ei tea, miks on nii teed. Jumal on selle nii keeruliseks teinud. Ilmselt selleks, et me saaksime oma vaba tahet ilmutada, et kas me tõesti tahame. Sellepärast, et me oleme nii keerulised olendid. Jaa. Et see ei ole nii sama lihtne kõik see usuelu ja Jumala juurde tuleme ja tema koos käimine. Et ma olen ise enda... On lihtne ja on keeruline. Jaa, on ju. Jaa. Et seal on kõike. Ja see, miks meie tunde maailm nii keeruliselt nagu üles heidud, et miks meile see patni kohutavalt meeldib ja miks me peame harjutama, nagu Rooma 12 ütleb, et harjutage ennast Jumala kartuseks ole, muutke oma mõtte viisi, ärge mõtelgi nii nagu see maailm mõtleb. On ju. Et miks me peame nagu harjutama seda ise endas, et see ongi nagu huvitav, et kui ma oma usuelu pealt vaatan, kuidas noh, mõtteviis on aastakümnetega muutunud, et see on tund taas vabaduse. Tohutu vabaduse, tohutu rahu, tohutu hingamised, sa tunned nagu enda sees seda, et sa lihtsalt nagu vaimselt igapäev, et sa nagu lendad, sul on nagu nii kerge tunne enda sees, et see on see tasu, mida me saame ja siis me saame aru tegelikult, kuidas patt kõikides oma vormides tegelikult toob meisse masendust, sellist surutise tunnet, närvilisust, pidevat rahutust, pidevat tunnet, et midagi on puudu, midagi on vajaka, et see on patt. Ja mida nagu rohkem sa omad Kristuse meelelaadi ja õpid nagu Jumala sõna läbi mõtlema ja asju nägema ja mida rohkem see sinust nagu läbi voolab ja muudab sinu neid ajukäärusid, seda õnnelikuma vabam sa oled, et see on huvitav. Nii et patt ei ole meile üldse vastik, patt on Jumalale vastik ja see teoloogia on nüüd ütleme üle maailmas asja läinud, et inimesed üritavad üle maailmselt teha Jumalat ümber kui sellist isikud, kes pattu sallib. Et see on siis see, mis praegu tegelikult üle maailma kogudustes toimub. Et see teoloogia ümber kirjutamine, et miks on kõik need asjad ütleme kogudustes tulnud ja mitmed sellised imelikud seadused ja suundumused vastu võetud kogudustesse.
Aga siis lõpetame selle Esikili ilmutuse raamatu võrdlemise, on siis auhilgus täidab templi ja me jäime selle juurde, et auhilgus on siis täitnud templi kolmel korral, see oli siis Mooses esimene telk, siis oli kui Saalomon püstitas templi ja Esikilis siis kirjeldatakse, kui ta näeb nägemises uut templit ja ilmutuse raamatus siis Johannes näeb siis taevast templit, mis täidetakse ja ta ütleb, et keegi ei saanud sinna sisse minna enne, kui see oli siis suitsu täis ja see on siis enne viimast seitset nuhtlust. Nii et mis täpselt seal toimub? Veidi annab aimu sellele Anna Raunte raamat, mida mõned siin prügikasti viskavad, mõned targamad oskavad selle üles korjata ja sellest raamatust õppida, sest mõned asjad Jumal peab ilmutuses näitama ja seal raamatust ta siis nagu räägib selle Annaga ja ütleb, et ta nagu puhastab kesktaeva kogu sellest nagu patulangusest, mis siis toimus läbi selle, kui saatan langes ja sealt üks kolmandik ingleid viidi minema ja siis ta kirjeldab sellest, kuidas see ka kogu taeva sisemisi struktuure haavas. Et need on huvitavad, et me vahel nagu mõtleme, et noh, sa oled Jumal, et mis värk on, et miks sa ei tee midagi, kohe ei löö piraki põmm kuskil rusikaga kellegele pähe ja no Jumal võiks seda teha, eks ole, ta võiks ju iga nipsutada minema iga kurja õela juhi, eks ole. Aga see ongi, et see on nüüd see keeruline koht. Et Jumal on oma nagu oma plaan, oma kava, oma agenda ja omad ka reeglid. Et kui me loeme Iobi raamatut näiteks, eks ole, me näeme, et ja kui Jumala pojad seisid Jehova ees, ka saatan tuli sinna. Aine. Jumal ja saatan koos mõistetama. Me ei mõista. Tähendab, Anna Raunte raamatust ütleb niimoodi, et saatanale loovutati taeva alumised osad, ehk see on siis see ala praegu, kus ta siis valitseb siin inimeste maailmas, et ta sinna kõrgesse taevasse ta ei saa ütleme seal, kus siis Jumal aujärg on. Aga selline väljend on, mida see iganes tähendab ja ilmutuse raamat lisab siia keerulisust juurde, kus ta siis ütleb, et välja on visatud, see ongi siis ilmutuse 12 ja sõda tõusis taevas, Miikal tema inglid sõdisid lohe vastu. Ja lohe sõdist ja tema inglid. Miks peab Jumal sõdima? Mis ta üldse sõdib, on ju? Ta on nii võimas, ta võiks olematuks muuta. Et me ei tea neid reegleid, et Jumal peab oma enda sõnast kinni. Ta peab kinni nendest reeglidest, mis ta ise endal on pannud. See on huvitav. See on see, mida me tavas mõelda ei taha. Jumal peab omale antud sõna. Ja seda me nimetame inimestan iseloomuks. Et mul on iseloom pidada kinni mingitest, kui ma olen ülemus või peres, eks ole, siis ma ju pean, miks ma olen, eks ole, oma lastele ema, sest ma pean kinni endale antud lubadusest, kui ma oma lapsed sünnitasin, et ma olen endale ema. Ma ei lähe joodikuks, ma ei lähe kuskile ringi hoorama, ma ei jäta neid lastekodusse, eks ole. Miks ma seda teen? Sest ma pean kinni luba. Me tavast ei mõtle selle peale, aga nii see on. Sina tuled siia oma raadiosse, hommikul tööle, sest sa oled ise endale annud lubaduse, et ma hoolitsen selle asja eest. Ma hoian seda töös. Sa võiksid hommikul ka minna sinna, nagu meil seal oli, et inimesed laulsid seal ölepidi pudi-pudip ja kärsad olid leos, nagu öeldakse. Ja et me võiksime ka... Aga see ongi, et ma pean kinni mingitest lubadustest, mis ma ise olen enda andnud, eks ole. Juba lapsed õpivad seda, eks ole. Ema ütleb hommikul, tee tuba korda, ma pean lubadust, noh, ema, ma tean, kui ma laps olin, ema ütles, õhtuks olgu marjapõõsad ühjaks korjatud, enne. Sa pidid kinni sellest lubadusest. No, sest seal oli vägev väljendus, kärsad olid leos. Ma olen seda kuulnud Saaremaal. Ma ei ole kuulnud. Ma olen kuulnud ja see jäi nagu meel, sest see oli nii vapustav. Väga iseloomulik, jah. Väga iseloomulik, just, et kaks töömeest arutasid nädal lõpus. Ta mul mees rääkis, ta kuulis isesta kõnelust pealt ja siis ta rääkis mulle, et ja siis üks läks teise juurde, ütles, et noh, kas lähme paneme, et täna reede õht, lähme paneme kärsad likku. Inimestel on väga huvitavad väljendeid. Nii et
Et nii see on, eks ole, et me teame kõik, et jaanipäev on üks suur joomapüha, selline ametlik joomapüha, kus kõik siis joovad ja siis järgmine päev käib politsei ja siis võtab kinni, et noh, ajuvaba süsteem, eks ole. Et siis käime ja korjame neid kokku, kes siis on joonud ja autorooli istunud. Aga tõesti, Piibel siis ütleb, et ja ta ei saanud võimust, nende aset ei leitud enam taevast ja suur lohese vana madu, keda hüütakse kuradiks saatanaks, kes eksitab kogu maailma, visati maa peale ja tema inglid visati välja ühes temaga. Ja ma kuulsin suurt häält taevast ütlevad, et nüüd on õnnistus ja vägi ja kuninglik ja valitsus saanud me Jumala ja meelevald meie Kristuse kätt, sest välja on visatud meie vendade süüdistaja, kes nende peale kaebab meie Jumala ees päevad jööd. Nii et alles ilmutuse raamatu 12. peatükis me näeme mingil hetkel seda, kus siis saatan visatakse taevast välja ja see peaks olema siis see koht, kus kogudus võetakse ülesse. Nii et praegu on saatan vendade süüdistaja. Ja tal on mingi ligipääs troonile. Jah, me teeme midagi viltu ja siis tema läheb kohe sinna ette kaebama. Just, et see on midagi, mis on mõistetamatu. Ma isegi püüa seda mõista lõpuni, miks tal see ligipääs on, nii nagu Iob seda kirjeldab. Iob on üks vähesed raamatud, mis meile selle ligipääsu annab, on ju, et me ei teaks seda muidu, kui Iobi raamatusse kirjeldataks. Et ja tuleb välja, et ta välja visatakse siis alles siis nüüd selle vilet, nii, noh, ma ütlen, ma olen püüdnud struktureerida, ma alles tegelen sellega, ma loodan, et ma saan jagada veel neid asju siin, mis jumal on ilmutanud, ilmutuse raamatu, ma olen vähe laaval hakkanud mõistma seda raamatut, kuidas aga ma ei ütle, et ma seda lõpuni mõistaksin. Aga see tundub, et see on see hetk, kus siis kogudus, kui võetakse ülesse, siis saatan enam seal kohta ei ole. Et see on huvitav, et mingid sellised tõesti nagu universumi tasandil toimuvad sellised tohutud muudatused ja Piibel siis kirjeldab neid asju. Ja siis ta ütlebki, et häda maale merele, sest kurat on tulnud maha teie juurde ja tal on suur viha, sest ta teab, et tal on pisut aega. Nii et siis ta hakkabki kogu selle jamaga siin pihta, see 7 viletsuse aastat on tõesti üks õudus unenägu kõigi jaoks, kes siin maa peal siis alles jäävad. Nii et see on huvitav, nii et siis me näeme seda templi auhiilgust ja näiteks ka siis selline ilmutus, mida ma siia juurde mainin, näiteks ilmutuse raamatus, kus öeldakse, et see on ilmutus 11, see on nüüd ka siis viletsusaja sees peaks olema ja see on peale seda siis, kui juba metsaline võitleb seal juutidega, juudipühadega, siis öeldakse ja Jumala tempel taevas avanes ja tema seadusel aegast nähti tema templis. Et see on nii huvitav, et inimesed otsivad, YouTube on täis neid, kõik otsivad, õigi see seaduslaegus on Etioopias ja see on seal templime all ja siis nad kõik otsivad sa seadus. Vaadake piiblit, piibel õtetele, kus seaduslaegas on. Seaduslaegast nähti tema templis ja seaduslaegas ma siis olen öelda on. Ja on siis Kristuse sümbol, aga jah, jällegi. Kuskil ta siin võib olla ikkagi maa peal. Me oleme rääkinud sellest. Selle kohta on piiblis kirjakoht, mina usun alati piiblit. Piibel ütleb, et seaduselaegast enam ei ole ja teda ei ole enam vajagi. Sest Kristus on see seaduselaegas ja ma arvan, et Jumal on meelega selle ära peitnud, sest see oleks tohutu ebajumala. Ei, no ta ongi peidetud, jah. Artifekt inimestele, sest inimestel on palju lihtsam kummardada eset kui nähtamatud jumalat kahjuks. Ja kummardatakse väga palju esemeid. Täpselt, me piibliste ja ikoone ja kõike muud jura kujusid ja tehakse ka kristlikus kirikus seda. Nii et siis auhilgus täidab templi ja see on huvitav, sest sellega siis võetakse kogu see inimkonna joon kokku ja viimane templi täitmine siis toimub taevas auga ja seda siis on kahel korral maa peal toimunud Moosese templis, Salomoni templis ja viimane siis tempel tuleb. Et nagu ma siis ütlesin, Jumal au lahkub templist Hesekieli 10. peatükis ja see on siis märk sellest, nagu ma ütlesin, ilmutuse raamatu 6. peatükis, kui kogudus võetakse ära. Et Piibel ütleb, et meie oleme see Jumala au siin maa peal. Peaksime olema. Jumala templid. Jah, täpselt. Et kui Jumala au lahkub, siis ma usun, et see võib olla see koguduse lahkumine ja siis jääb siis ülejäänud seltskond siia veel sellesse puhastusprotsessi ja sealt veel nopitakse inimesi märtritena välja.
Siis Hesekelis on 37 peatükki Jeruusalemma tuleviku kuulutus ja ilmutuse raamatus on siis 19.22 samamoodi. Ja nüüd üks väga huvitav asi, millest ma tegelikult ühes raadiosaates mainisin, me näitasime videot ka ja see on nii huvitav, kuidas Jumal siis juhtis, et see on nii, kuidas sa näed, kuidas Püha Vaim tõesti elab su kõrval ja ta teab, millest sa siin raadios räägid ja siis sa lähed koju ja siis Püha Vaim niimoodi. Mul oleks veel nagu midagi lisada sinna juurde, et see on nagu nii huvitav, et me näitasime ühte väravat, mäletad seda videot, kus Iisraelis on see ida värav, mis on siis moslemite poolt mitu korda kinni pandud, et juudid on selle lahti teinud jälle ja siis moslemid on jälle selle kinni müürinud ja seda on siis, ma ei tea, 4-5 korda toimunud, täna on ta siis jälle kinni see ida värav. Ja siis, kuna nad siis kardavad, et sealt kaudu tuleb Jeesus Kristus sisse, kuna siis profeteeringud ütlevad seda, et ta tuleb idaväravas sisse, sest idavärav viis otse siis, kes nüüd on, ütleme, vaadanud videosid makettidega, tänapäeval on need väga head videod, annavad hea ettekujutuse kogu sellest Jeruusalemma ehitusest, siis idavärav läkski otse treppidega, läks siis templisse. Ja sellepärast on siis nagu oluline ja see värav on siis nagu broneeritud Kristusele, kui ta tuleb siis õlimäele ja seda kirjeldab siis meile Sakaaria 14 peatükk. Ja see oli nii lahe, et kui me seda näitasime, siis me arutasime sellele, et nii huvitav, et see on kinni ja et moslemid seda kardavad ja nii edasi. Ja see oli aeg, kus ma siis juba Esekeli lugesin ja Esekeli ütleb niimoodi, see on väga huvitav. Ja 44. peatükk ja siis ta viis mind tagasi Pühamu välimise värav juurde, mis oli ida pool. See aga oli suletud. Jehova ütles mulle, see värav peab olema suletud, seda ei tohi avada ja ükski ei tohi sellest sisse minna. Sest Jehova Iisraeli Jumal on selles sisse läinud, seepärast peab see olema suletud. Ainult vürst võib, kui vürst seal istuda, Jehova ees leiba süüa, ta mingu sisse läbi värava eeskoja ja tulgu selle kaudu välja. Et see on väga huvitav. Jumal on öelnud, see peab olema suletud, sest sealt tuleb Jeesus Kristus sisse. Sest tema on see vürst, kes sealt sisse tohib minna leiba võtma. See on nii huvitav, et ainuüksi seda Jeruusalemma idaväravat vaadates me näeme, kuidas Jumala sõna täna on täide läinud, sest moslemid on olnud kuulekad, on selle kinni hoid selle värava. Et see on huvitav. Nii et see ei ole väljamõeldis, see on elav tõestus ja reaalsus sellest, kuidas Jumala sõna, nii nagu Jeesus ütles, ükski täht, ükski asi ei saa mitte täide minna, kõik läheb täide. Nii et selles mõttes olge valusad, ka kõik see, mis siin praegu maailmas toimub, on ettevalmistus siis selleks, mis tuleb. Ja mis siis tuleb? Me nimetame seda, Piibel nimetab seda Jehova suureks päevaks. Ja miks selline nimetus? Me oleme rääkinud, et paganat aeg saab täis. Inimesed ei taha sellega leppida. Aga vaat, siis tuleb küsida isendalt nii, kui sinu oled inimene, siis sinul on omad plaanid. Mõlendel inimestel on kohe 5-aastaku plaanid ja 10-aastaku plaanid, ma pean selle hariduse saama ja siis ma pean abielluma ja siis ma heitan maja ja siis mul on see ja teine ja kolmas. Meil on plaanid, Jumalal on ka plaan. Ja on selge, et mida suurem isiks, seda suuremad plaanid, eks ole, nii nagu Global Valitsusel on plaan, agenda 2030 ja nad üritavad seda täide viia, inimesi vähendada, populatsiooni vähendada, katkude ja süstide ja kõige muuga, eks ole, näljaga, et siis elada mingis kuldses utoopilises ajastus, mis iganes nad siis välja on endale seal mõelnud, palutada planeete ja mida iganes, siis Jumalal on ka plaan ja kas me saame teda keelata? See on tema maailm, tema on selle loonud. Kuidas me saame öelda, et me saame keelata ja siis nagu ma just saates ka rääkisin, minu jaoks oli see nii selline ehe, et kui me käisime seal ühe tuletorni juures, mis on siis kunagi ehitatud ja mis on siis nüüd taimedesse mattunud ja see on ime ilusti ehitatud, siis mõtled, et me keegi ei tea, kes siin ehitas, kes olid need meistrid, need nimed on ununenud, taimestik võtab selle üle ja me näeme, kuidas Jumal on igavene. Inimesed tulevad, lähevad, ehitavad, teevad. Me vaatasime üks päev, vaatasime Titaniku mõisa, see, kes siis Titaniku omanik oli, see on hiigel suur 5000 ruuti jalga mõis. Ameerikas. Ameerikas. Ja see lihtsalt seisab, sest mitte keegi ei suuda seda tondilöss üleval pidada. Ja siis mingi grupp YouTubereid käis seal kõikidele korrustele, näitas neid tube ja see oli niivõrd õõvastav see tühjus, see kõledus. Siis mul tulid kohe Jesaja kirjakohad meelde, kus Jumal ütleb, et teatud
paigad, kus inimesed on kummardanud kurja vaime, seal oli ka suur templisaal oli, noh, ilmselt tegiti mingi, noh, kas olid need illuminaadid või müürlased või mingid satanistid nad olid, neil oli suur templisaal, noh, ilmselt Jeesus Kristus nad seal ei kummardanud ja kõik need pingid ja pingiriaad ja kantslid ja kõik asjad olid seal kõik alles ja kõik sisustus on seal hästi palju alles ja siis Piibli ütleb meile, et siis kurerehad võtavad sealt üle ja sellel avad öökullid ja huikavad akna avades ja Jumal ütleb teatud kohtadele sellise needuse, kui sa vaatad ka Eesti mõisasid, kui palju on Eesti mõisasid ja need on kõik lagunenud, eks ole, teatud asjade peale on nagu needus, nad lagunevad, inimesed siik ostavad neid ja neid ei suudeta iial üle seita, sest teatud asjade peale Jumal on öelnud, siin nii palju kurja tehtud seda paika ehitata kunagi enam üles. Piibel räägib sellest meile kirjakohti. Kui lugeda ja saajat ja neid asju, mida Jumal ütleb teatud paikade kohta, ta ütleb, see asi on igavesti neetud seda, mitte kunagi enam ehitajate üles, mitte kunagi. Ja hästi palju näiteid on piibis selle kohta, mis on ka ajalooliselt nii läinud, et mitte kunagi pole need asju üles ehitatud. Et siis, kui sa nagu vaatad, siis mõtled, näed, inimesed olid suured, raha oli palju, ehitsid endale mingid meeletud lossid, no see 5000 ruuti jalga sellised ei kujuta, et see on mingi pool linna osasid. Sellise titaaniku omanik, kes läks laevaga põhja. Just nimelt. Et see oli meeletu mansion ja mitte keegi taha seda osta, sest mitte keegi suuda seda just ülal pidada, sest seda ülal pidada oleks nii kallis. Aga just see, kuidas see meie hiilgus ja suurus, nagu Piibli ütleb, see inimese hiilgus on nagu rohuõjaka, see niidetakse. Me teame, mis nii teatud rohu, kui juhtub, see on pole tunni pärast kuivandeks ole. Et samamoodi meie kõik meie sellised püüdlused, aga Jumal on igavane. Me näeme, et kevad ei ole peatunud, suvi ei ole peatunud, taimed ikka tulevad üles, seemned ikka paljunevad, linnud ikka rändavad, päike ikka paistab, eks ole. Keegi on, kes elab üle kõik meie hullused sajandeid ja neil on 6000 aastat. Ja selle Jehova päeva mõte ongi see, et inimkonnal on antud 6000 aastat, ehk see 6 päeva. See on see inimese päev ja sellepärast me leiame ka selle 6 kordumas siis selles metsalise märgis 666. Nii et see on nagu see kokkuvõtte kogu inimkonna kurjusest ja rikutusest ja vastuhakust Jumalale. Ja see 7. ehk see Jehova päev, see ongi nüüd see 7. päev, ehk siis see 7 viletsusaastat. See on see 7. päev. Ja seda nimetab siis Piibel Jehova päevaks, Issanda päevaks. Ja selle kohta on siis terve hulk kirjakohti, mida siis võib-olla järgmises saates vaadata. Aga 7. päev ei olnud ka hingamispäev. Et need on siis... Kui nüüd vaadata, mis ja, on Jehova... Üks ta ütleb Jehova on, päeva, ütleb ka, jah. Ja. Et mis on nagu see hingamispäev? Väga palju profeteeringud, see on hea küsimus. Sest see on teoloogiline selline koht jälle, kus inimesed komistavad. Sest mis on Jehovale hingamispäev? Piibel ütlebki, et tema jaoks on hingamispäev see, kui ta kurjusest lahti saab. Kui ta puhastab. Nii nagu ta enne seda viimast 7 viha kaussi, millega ta ütleb, millega saab Jumala viha täiuslikuks. Jumalal on viha, mis saab täiuslikuks. Sellega, et ta maksab kätte, ta ütleb, ma hävitan õelad maalt, ma pühin ära. Ja see on see 7. päev, kuhu me siis jõuame. Ja 8. päev on siis see 1000-aastane rahuriik. Ja selles on siis teoloogid kõik ühiselt veendunud, sest selle 6 loomispäeva peal on kõik üles ehitatud. See on muster, millest Jumal iial ei tagane ja see jääb nii. Ja see 7 viletsuse aastat on siis 7. Jehova päev. Ehk siis, kus Jumal teeb aru oma looduga. See on nagu, meie ütleme koristuspäev. Suur koristuspäev, kus Jumal hakkab tegelema kogu selle kõntsa ja pasa ja sitaga, mis inimkond on oma meeltes välja töödanud ja arendanud oma kurjuse, oma mõrvad, oma tapmised, oma abielurikkumised, oma perversused. See peab saama ja see on üks selline, Piibel nimetabki selliseks Jehova päevaks, sest kui me vaatame ilmutuse raamatut,
jällegi, me peame väga palju mõtisklema raamatu üle, et mõista, miks ja see Jehova päev tuleb, siis me näeme ilmutuse raamatu viiendas peatükis ja ma nägin selle paremas käes, kes istus auvirel rullraamatud, täiskirjutatud seespoolt ja väljaspoolt ja kinni pandud seitsme pitseriga. Ja siin väga paljud inimesed küsivad, et esiteks, miks ta on seest ja väljaspoolt kirjutatud täis, sellepärast, et teoloogid on siin hästi palju pead ragistanud, sellepärast, et papüürusele sai kirjutada ainult ühele poole. Ja rullraamat oli alati ühelt poolt, sest oli rullis ja väljaspoolt oli valge, aga siin on väljaspoolt ja see väljendit on ainult kaks korda. Jällegi, me jõuame selle sama juurde ja tagasi, seda ma veel ei ole maininud, see on ka Hesekelis. Ka Hesekel nägi rullraamatud, mis oli seest ja väljaspoolt täis kirjutatud. Ja mina usun, et see on, ma ei mäleta, mida Chuck Missler selle kohta ütles, võibolla midagi sarnast, ma ei mäleta, ma tean, ta ka kommenteeris seda. Aga mina arvan, et see võib olla kohtukuulutus, et ühe poolt seespoolt on nagu Jumala sõna ja väljapoolt on siis see, mis Jumal kohtuna nagu vastu siis inimestele ütleb, et nad ei ole seda sõna täitnud. Igal juhul on siin üks raamat lõpuaja või ütleme inimajooni kokkuvõttest ja ta ütleb, see oli pandud kinni seitsme pitseriga. Nii et põhimõtteliselt kuues peatükk kirjeldab seitsme pitseri lahti võtmist, mis tähendab seda, et kui me rullraamatud meil tänapäeval pole, see teema, ma ei ole seda teemat veel lõpuni uurinud ja see on väga huvitav ja ma tahaks kindlasti seda veel edasi uurida, aga põhimõtteliselt see on nagu kiri, eks ole, me teame sinna pitserit vajutati üks mingi plöga sisse, vajutati siis mingisugune kujund, eks ole, mis siis kellegil oli tema tunnusmärgiks ja need seitse esimest pitserit ei ole mitte niivõrd need nuhtlused, nuhtluse kausid on siis pasunad ja kaus, seitse kaussi, seitse viha pasunad ja seitse, aga need on nagu, mis nagu kirjeldavad või võtavad kokku seda sündmustikku, mis juhtuma hakkab. Nii et, et need esimesed kuus pitserit on nagu kokkuvõtlik või selline üld olukorda kirjeldav. Ja me teame, et kui pitser oli kinni pandud, siis keegi seda avada ei tohtinud, kui ainult see, kellele see oli adresseeritud, eks ole. Ja see, sellist olukorda siis kirjeldatakse ja ma nägin vägevat inglit, see kuulutus suurele, kes on vääriline avama seda raamatut ja lahti võtma selle pitsereid. Ja ükski ei võinud, ei taevas, ega maa peal, ega maa all avada raamatut, et vaadata sinna sisse. Ja ma nutsin väga, selle kohta Chuck Missler ütleb, et see on väga halvasti tõlgitud, ta ei mitte ei nutnud, vaid ta ütleb, see on see komplussiv, ehk siis see on nagu selline kui inimene nutab niimoodi, et tal on peagu ing kinni, et ta nagu tõtse meeleheitlikult on nagu nutab, et tal on nagu nii nagu raske olla, võt siin on kreeka keeles see sõna on siin tegelikult, nii et Johannes nagu meeleheitlikult nutis, et kedagi leidud väärt olevat avama raamatut ja vaatama sinna sisse ja üks vanemast ütles mulle ära nuta, vaata lõukor juudu suguarus Taavet juur on võitnud nii, et tema võib avada raamatu lahti võtta selle seitse pitserit. Eks siis see seitsmes päev, see on Jehova päev. Et meil on 6000 aastat meie inimeste päev, kus meie valitseme ja teeme igasuguseid idiootsusi ja lollusi ja vahel ka häid asju, aga see on seitsmes, on Jehova päev ja seda avada, neid kohtuid inimkonnale mõista, ei või mitte keegi peale Jeesuse Kristuse, kes on olnud ise inimene, kes on elanud pühalt, kes on saanud inimeseks ja kes võib ka inimese üle kohut mõista. Ja see on see mõte kogu selle seitsmes viletsus aastal, miks nagu inimestel on see teoloogia nii vale, et ei tea, et kogudus ikka ei võeta üles ja ei tea, mis asja tähendab. Lugege ja mõistke, kuidas Jumal mõtleb, sest Jumalal on oma kava, nii nagu meil on oma saunapäev ja meil on oma laupäeval koristuspäev, eks ole, nii ka Jumalal on siin maailmas oma päev, kus ta koristab ja võtab asjad kokku ja Jeesus Kristus on siis võimeline seda tegema ja ma nägin keset aujärgi nelja olendit ja see siis tal, kes oli otsa kui tapetud ja ta oli seitse sarve ja ta tuli võttis raamutusele paremast käskis istus aujärjel ja siis ta hakkab neid pitsereid siis avama. Nii et see on selline huvitav kirjeldus siis sellest, mis eelneb sellele seitsmes viletsus aastale, sellele eelneb üks taevane tseremoonia, kus siis juhatatakse sisse see Jehova päev pidulikult nagu ja nad laulsid uut laulu ning ütlesid, et sina oled väärt võtma raamatut lahti tegema selle pitserit, sest sina olid tapetud ja oled oma verega Jumala loosnud inimesi kõigis suguharudust, keeltest, rahvast ja pagana hõimudest, et miks ta oli võimeline nagu võtma lahti, et tema on ka nii suurt armastust need inimeste vastu, neid päästes, andes neile võimaluse pääseda.
ja tema saab ka kohut mõista. Tähendab, kohut mõista see inimene, kes iial ei ole mitte ühte ohvrit toonud, ega mitte kedagi armastanud, ega mitte kellegi eest midagi teinud. Jeesus Kristus on teinud. Sellepärast on tema kohtu mõistmised kõiged. Et seal on nagu see tasakaalude vahe. Et sa pead ise nii palju andma kõik, et võt siis sõna võid ka kohut mõista kõige üle. Ja Jeesus Kristus suudab seda ja võib seda. Meie selleks ei nagu ta ütles, ei taevas ega maal ei leidud ühtegi isikut, kes oleks seda võinud teha. Ja oled nad teinud kuningriigiks, preestriks, meie Jumalele, siin on huvita lause, ja nad valitsevad maa peal. See on väga huvita. Et ta ütleb, et kogus valitseb maa peal. Eks ole, et me tunneme siin ennast üsna sellist kitsalt ja viletsalt, aga tegelikult vaimses maailmas me tegelikult valitseme. Ja noh, muidugi siis hiljem ka, kui tuleb see 1000 aastal rahulik ja igavik. Nii et siin räägitakse siis sellest põhjusest ja see on Jeesuse päev, see on tema kohtumõistmise päev ja natuke jõuan seda kirjeldada, et Piibel ütleb, kui ma ütlesin, et räägitakse Jehova mõõgast ja see on üks väga huvitav minu jaoks, et Hesekiel kasutab teatud kõnekeelt, sellega ma tõmban täna otsa kokku, järgmine kord me jätkame selle Jehova päevaga uurimisega, et mida see siis tähendab Piibis. Aga Hesekiel räägib Jehova mõõgast. Väga huvitav. Ja püha vaim tõi välja mulle Hesekieli raamatust kõik asjad, millest ta räägib. Ja Hesekiel on selles mõttes huvitav profet, et tema kõne, keele, kujundid ja asjad, millest ta räägib, on praktiselt kõik ainulaadsed ja ainult Hesekieli raamatus käsitletavad. See on ülimalt huvitav. Näiteks see, kuidas Jumal pöördub Hesekieli poole sõnaga inimese poeg. Mitte kedagi ei kutsuta Piiblis inimese pojaks peale Jeesuse Kristuse. Ainuke vahens, et kirjapilt on erinev. Inimese poeg on lahku kirjutatud ja mõlemad on suure tähega. Siis Jeesuse puhul, tema puhul on see lihtsalt inimese poeg, mis minu jaoks on väga evangeelne, mis näitab, et see juudi ajastu nagu lõpetati ja valmistuti Kristuse tulekuks. Sest järgmine inimese poeg oli Jeesus Kristus, kes oli siis ülempreester. Nii et Hesekiel on selles mõttes, ta on evangeelne, ta juhatab uue ajastu sisse. Ja seda nime on kasutatud 92 korda selles kirjas ja seda ei ole mitte kusagil piiblis, mitte kellegi kohta rohkem kirjeldatud. Ja see on nagu see evangeelne selles mõttes, et ta ei pöördu tema kui juudi preestri või kui juudi profeti poole, vaid kui inimese poja poole, kes oli siis tegelikult juba nüüd ju Iisraelist väljas, mis oli juutidele täiesti mõeldamatu. Sest nende jaoks, juutide jaoks see, kõik, mis toimus, oli seotud nende pühapaikadega, Peeteliga, Jeruusalemmaga ja nüüd ta istub kuskil, ma ei tea, Iraanis 1000 kilomeetrit Iisraelist ja saab siuks ilmutusi. Et see oli nende jaoks mõeldamatu, nii et juudid väga kaua vaidlesid selle üle, kas Hesekieli raamat üldse piiblisse panna. Sest see oli nende jaoks täiesti enne kuulmata, et Jumal tegeleb ilmutustega väljapool Iisraeli. Mis jura see on, on ju. Nii et see on evangeelne selles mõttes, et siin juba Hesekieli puhul meile näidatakse ja ka Danieli puhul ütleme näidatakse seda, kuidas evangeelium hakkab üle maailma levima ja et see evangeelium on kõigi jaoks ja usk on kõigi jaoks. Nii et selles mõttes on see väga huvitav, et teda kirjeldades kui inimese poega ja selle all enam ei ole oluline rahvus, vaid see nagu juba vihjab Jeesus Kristusele, et ka meie paganad saame osa olla Jumala lastest. Ja kui seda nüüd mainitakse 92 korda, siis järgmisena mainitakse mõõka ja seda mainitakse 90 korda. Ja ma arvan, et see 90 on väga märgiline arv, kuna numeroloogil on väga tähtis koht piiblis. Ja ma ei ole jõudnud veel uurida, mida see 90 tähendab. Aga Jehova mõõk, kas sa tead, mis asja on Jehova mõõk? Kas sa oled kunagi mõelnud, et mõõk on isik? Mõõk ei ole, ja kui ma hakkasin seda teemat uurima, siis ma avastasin, et mõõk ei ole mitte kusagil kirjeldatud mõõgana, vaid mõõk on igal pool isik. On räägitud kaheterasest mõõgast. Täpselt, ja see on isik. Mm-hmm. Mõõk on isik. Mis tähendab seda, et kui ta ütleb, Hesekiel 21.80 ütleb, ma tõmban oma mõõga tupest välja, ta nimetab ta oma mõõgaks. Mina ja Jehova olen tõmmanud oma mõõga tupest. Noh, ma toon lihtsalt mõned näited. Hesekiel 14.7. Ma ütlen, mõõg käi maa läbi. Hesekiel 30.24. Annan oma mõõga Paabeli kuninga kätte. Hesekiel 33.6. Kui vahimes näeb mõõga tulevad, siis ta peab hoiatama. Ja siis ma hakkasin nagu mõtlema, et
mõtled mõõk, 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 et kus me jõuame, alati sa pead otsima piilist esimese koha, kus sa mõõga leiad. Ja mis sa arvad, kus me leiame mõõga, esimese mõõga kirjelduse? Tuleb sul meelde mõni koht, kus me leiame mõõga. See on seal Eedeni aias. Sa näed, kus ma juba otsin seda. See mõõk. Mõõk läks sinna elupuu juurde ja lubanud enam kedagi sinna, eks ole? Ja see on siis 3.22, esimene Mooses. Jehova Jumal ütles, vaata, inimene on saanud nagu üks meie hulgas, tundes head ja kurja, aga nüüd, et oma kätte ei sirutaks ega võtaks ka elupuust ja ei sööks ega elaks igavesti, siis saatis Jehova Jumal tema Eedeni rohu eest välja, et ta hariks maad, millest oli välja võetud, ja ta aja saadama välja ja pani hommikupoole Eedeni rohuaeda keerubid ja tule leegina säffiva mõõga, et need valvaksid elupuu teed. Jah, elupuuteed, see on huvitav. Nii et siin on antud meile võimas evangeelium ja võimas vihje, millest kirjutab nüüd ilmutuse raamat. Et see ongi sellepärast, et sa pead piiblit täiesti tundma. Sa ei saa tunda ainult uut testamenti, sa pead tundma piiblit täielikult sellepärast, et muidu sa ei saa aru sellest kõnekeelest, sest sulle öeldakse siin, et ütleb, et õndsad on need, kes oma rüüd pesevad, et neil oleks meelevalt süüa elupuust ja väravast linna sisse minna. Et kui meil räägitakse, nüüd me jälle kogeme seda, millest ma rääkisin alguses, et on olemas need vastupanevad jõud. Meie Jumala vahel on, eks ole, see me tõrkume üks, me oleme rääkinud sellest magnetiteemast, eks ole, et kuidas poolused tõrkuvad, eks ole, et meie Jumala vahel on see tõrge. Ja kui ta ütleb, et meil oleks meelevalt, siis see tähendab, et mul on meelevalt teadud jõu väljast läbi minna, ilma et see mind kahjustaks. Ainu, sest Piibel ütleb meile, et elupuud pandi säffi mõõk ja tule leegina säffi mõõk ja ta ütleb, kaitsmaks ole elupuu teed kaitsma. See on just mitte elupuud kaitsma, vaid elupuu teed. See on väga suur vahe. Ja ta ütleb, õndsad, kellel on meelevalt süüa ja väravast linna sisse minna, see tähendab, et sul peab olema see õige rõhk või noh, mis iganes siis öelda, õige väli, et sealt läbi minna. Ja see on meie pühadus. See on see, mida me Kristuses omame ja mida me Kristusega koos teeme, olles temas, tema õpetust järgides, et meil on meelevald minna, sest Piibel ütleb meile, nagu ma alustasin siis seda kirjakohta, et ta ütleb meile, et Johannese teine kiri 1.9. Iga üks, kes astub Kristuse õpetusest üle, ega jää selle sisse, sellel ei ole Jumalat. Kes püsib selles õpetuses, sellel on nii hästi isa kui poeg. Kui keegi tuleb te juurde ka too enesega sama õpetus, siis ärge võtke teda oma majasse, ärge öelge temale tere tulemast, sest kes temale ütleb tere tulemast, saab tema kurjade tegude osaliseks. See on huvitav. Väga huvitav kirjakoht on see. Ülimalt huvitav. Et see ei ole päris nii, et ma võin iga ühega olla sellises osaduses. Täpselt. Ja. Et sa saad osa sellest kurjadest tegudest ja see nuhtlus tuleb ka sinu peale. Nii et ta ütleb, et iga üks, kes jääb Kristuse õpetuse, jääb Jumalasse, et see Kristuse õpetuse sees püsimine on nagu see, mis annab meile meelevalla sealt elupuus süüa. See on Jumala reegel. See ei ole nii, ma ütlesin ka, et see kõige suurem vale õpetus, mis on nagu evangeelsel tasandil tehtud, ütleme üle maailma, ongi see õpetus, et Jeesus kogu aga annab meile meie patud andeks. No kui sa kuulad, ühesõnaga, me hästi palju tüdrukutega vaatame neid videosid, siis Ameerikas eriti tuleb see esile, et jah, et Jeesus muud ka annab andeks ja Jeesus annab andeks ja ta ei mõista hukka ja et see on nii vale nurk, sest Piibel ei räägi mitte kusagil sellest. Meile räägitakse küll, et me saame patud andeks, kui me kahetseme ja meelt parandame ja üles tunnistame. Aga ta ei räägi sellisest, Heebra kirja ütleb, kes tahtlikult patu teeb, sellele jääb mingit meeleparandust enam üle, mingit armu enam üle. Et seal on nagu väga suured nagu tunnetuslikud ja õpetuslikud vahed sees, et me peame, et see õpetuse sisse jäämine, siin ta ütleb ka, et Johannese kirjad on need, mis teevad selle asja selgeks ja ta ütleb ka siin igal pool, et kes peab tema sõna, sellel on tõesti Jumala armastus saanud täiuslikuks. Sellest me tunneme, et me oleme tema sees ja kes ütleb ennast tema sisse jäävat,
see on ka kohustatud elama niisugust elu, nagu tema elas. Nagu ma rääksin jälle, need on need kohustused, need lubadused, mida me ise endale anname, eks ole, need on need lepingu pidamised. Ja siis ta nagu arutleb selle üle ja ta ütlebki, lapsuksed, ärgu ükski teid eksitagu. Kes teeb õigus, see on õige, nõnda nagu temaga on õige, kes teeb patu, see on kuradist. No lihtsalt nii on, see on must valge, see ei ole midagi teha, see ei ole vahe teid. Sest kurat teeb patu alguses saadik. Nii nagu see oli Eedeni ajas must valge, oli Jumal, oli kurat, oli Aadam Eeva ja Aadam Eeval oli valida kas kuradi poole või Jumala poole, nii on see jäänud tänaseni. Ei ole mingisuguseid vaheantiteete siin kuskil olemas, et see on segane õpetus. Kes patu teeb, see on kuradist. Sest kurat teeb patu alguses saadik, selleks on Jumala poeg ilmunud, et ta tühistaks kuradi teod, ükski, kes on Jumalas sündinud, ei tee patu, sest tema seeme püsib temas, ta ei või patu teha, sellepärast, et on Jumalas sündinud. Amen. Sellest ilmneb, kummad on Jumal lapsed ja kummad kuradi lapsed. Ükski, kes ei tee õigust, ei ole Jumalast, ega see, kes ei armasta oma venda. Ja siis ta arutleb siin õpetuse kõige üle, nii et tasub esimese Johannese kirja lugeda. Ta räägib ja, sest... ja kui selle kirja alguses võtad, siis seal võib-olla nad sellele toetuvad, mis seal alguses, et kui keegi patu teeb, siis on meil eest kost ja isa ees on ju. Jaa, aga see ei ole nüüd öeldud sellele, et sa kogak muudki teedki tahtlikult patu, et see on nagu, ma tean, mõned pastorid ütlevad, et härg, mis iga pühapäev kaevu kukub ja mida peab iga pühapäev välja pääsma, tuleb ära tappa, eks ole. Et sellepärast Piibil ütlebki, et surmakam oma peased liikmed, et sa ei saa elada sellises mõtteviisis, et ma muud kui... Teengi pattu, sellepärast, et Jeesus annab andeks, Piibel nimetab seda Jumala kiusamiseks, väga otseselt Jumala kiusamiseks. Ja Heebrea kirja ütleb siis 10. peatükk 26. salm, sest kui me meelega pattu teeme pärast seda, kui me oleme saanud tõetunnetuse, et seal on nagu väga suur vahe, kui ma olen kristlaseks saanud, ma olen tõetunnetuse saanud, ma tean, mis on õige, siis ei jää enam mingit ohvrit üle pattude eest, vaid mingi hirmus koht ootamine äge tuli, mis tahab ära süüa vastu pani. Et kui keegi rikub Moosese käsku, siis ta pidi ilma armuta surema. Kahe või kolme tunnista sõna peale, kui palju hirmsama nuhtlused arvate, siis ära teen tulevad selle, kes Jumala poega jalgadega tallab, ega peab pühaks lepingu verd, millega ta on pühitsetud ja teotab armu vaimu. Hirmus on elama Jumala kätte langeda. Ja et see on siis see... See on päris jõhker tekst. See on väga, väga, väga jõhker tekst ja see ei ole Heebrea kirjas siis ainuke. Heebrea kiri kordab seda ka kuuendas peatükis, et Heebrea kirja tasub lugeda, see on väga tõsine. Ja Heebrea kirjas siis on nüüd täpselt see sama asi jällegi, mis asi on see õpetus. Õpetus ongi ju Jumala sõna ja see Jumala sõna ongi see mõõk, mis kaitseb nüüd seda teed, elupu teed. Miks Jeesus ütles, mina olen tee, tõde ja elu? Ja miks ütleb esimene Mooses raamat ja mõõk kaitseb elupuu teed? Ta ei kaitse elupuu, ta kaitseb elupuu teed. Ja Jeesus ütleb, mina olen tee. Mm-hmm. Ja Johannese kirja ütleb meile, kes jääb Kristuse õpetusse, sellel on, see jääb Jumalasse, sellel on meelevalt süüa elupuust. Mis tähendab, meie õpetusest kinni pidamine on äärmiselt oluline. Ja see on see, mida lammutatakse üle maailma igal pool kirikutas. Õpetust, doktriine, arusaamist Jumala sõnast. See on kuradil nii kaval, nii hästi välja mõeldud lõks selleks, et tuua antikristus võimule. Sest kui sa lammutad kõik põhimõtted, sa võid sinna võimule üks kõikele tuua ja kõike usutakse. Peasi mm-hmm. on see, et sul on juustune naeratus ja kena magus olemine ja sa võid sinna võimule kelle iganes saada. Et Jumala sõn on ülimalt... Jutt jookse peale, et kena ja pintsak lipslane ja võib-olla kui natuke veel edukas ka, teed veel imesid ka, tänapäeval imed, need on ükskõik, kust allikast tulevad, peased imesid teed. Ja seda Piibel meil kirjeldab siis see ajuvabadusse, kogu inimkond jõuabki. Ja ta ütlebki siin siis Heebrea kirjas 4.12, sest Jumala sõna on elav. Haa. Ja tera. Haa. Ei, ei, just esimene sõna. Jumala sõna on elav. Ta on isik. See oli minu jaoks nii vabustav avastus ja Jumal on seda timminud siin paar aastat mul, sest Johannes ütleb ju meile kohe päris alguses ja meile öeldakse, et Jumala sõnad läbi on tehtud taevad ja maa, eks ole, ja Johannes algab, alguses oli sõna, sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. Nii et kui me hakkame Jumala sõnast kiskuma asju välja, väänama Jumala sõna, siis me vääname Jumalat ennast. Sest see on Jumala süda, mis meil on ilmutatud. Nii et Jumala sõna igasugust, ja sellepärast Piibel ütlebki, et ärgu keegi paljud tahtku teist olla õpetajad, sest nad saavad seda raskema nuhtluse. Sest sa lähed Jumala otsed ja Jumala südame kallale. No nii. Ainu. Jah.
Ja ta ütlebki, see sama oli alguses Jumala juures, kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi, temas oli elu, elu oli inimeste valgus ja valgus paistab pimedus ja pimedus ole sa võtnud omaks. Ja siin räägitakse meile isikust ja see on Jeesus Kristus ja me oleme seda rääkinud siis õpetussõna 8. peatükk ja mitmed teised kirjakohad täiendavad seda. Nii et kui Jumal ütleb Hesekielis, ma tõmban oma mõõga, siis Jeesus Kristus ongi see, miks tema võib seal 7. päeval ja Jehova päeval kohut mõistest on Jumala sõna, et põhimõtteliselt, kui me oleme teinud piparkooke, kus oli igaüks on teinud piparkooke või mingid kooke, siis sa võtad selle vormi ja surud selle taigna sisse, eks ole, ja sa saad sealt selle kujundi ja siis ülejäänud selle taigna, tühja taigna võtad ära. Et põhimõtteliselt see on sama asi, et Jumal vajutab oma sõna mustri inimkonda ja kõik, mis sellega klapib, see võetakse taevasse, see jääb igavesti ja kõik see, mis sealt üle ääre on, mullitab, see kõik pühitakse minema, et Jumala sõna on nagu üks selline vorm, üks muster, kuhu sa pead sobituma, sellepärast ütlebki, sa pead jääma Jumala sõnasse. Et mis on Kristusesse jäämine? Kristusesse jäämine ongi Jumala sõnasse jäämine. Ja ma kohe sellega lõpetangi. Ja seda moodi toimubki valik uude ühiskonda. Täpselt. See, kas sa jääd Jumala sõnas, see ongi tegelikult nii lihtne, et see ei ole midagi keerulist, et siin ei ole mingi tonupoja poliitikat, et sinu nägu meeldib, sinu nägu ei meeldi või sina oled rikkas perekonnast või vaesest perekonnast või seal ei ole mitte midagi sellest, seal on ainult see, kuidas sa suhtud Jumala sõnasse, sest Jumala sõna on see elupuu teed kaitsev mõõk ja Jeesus Kristus on ise see tee sinna elupuu juurde, et sa võid seal süüa ja selleks on sul ainult vaja nagu hoida temas kinni ja siis see kirjakoht ütleb, sest ta on elav, vägev, teravam kui ükski kahetereene mõõk ning tungib läbi, kuni ta lõhestab hinge, vaimu, liikmed, üdi, on südame meelsuse, mõtete hindaja ja ükski lood ei ole temale nähtamata, vaid kõik on alasti paljastatud tema silme ees ja temale tuleb meil aru anda. Ja siis sellega, kui me loeme siis ilmutuse raamatu lõppu, siis ta ütlebki võitja Kristus ja ma nägin taeva avatud ja vaatan, see on ilmutus 11, valge hobune ja selle nimi, kes tema seljas istud on ustav ja tõeline, tema mõistab kohut sõdib õiguses, nii et siin me näeme hoopis teissugust Kristust, ei ole see anna andeks Kristus, on võimas sõdalane, kes tuleb kohut mõistma, nii nagu see 5. peatükk ütleb, kes on võimele kohut inimkonna üle mõistma kohut 7. viletsu aasta jooksul, Jeesus Kristus on. Aga tema silmad olid tuleleek ja temal oli peas palju ehissideme ja temal oli kirjutatud nimi, mida ei tea keegi muu kui tema ise. Ja temal oli seljas verega kastetud kuub ja tema nimeks oli pandud Jumala sõna. Ja me näeme, et me saame selle tõestus, et see mõõk on Jeesus Kristus ise, kes kaitseb elupuu teed, me ei saa ilma temata, Jeesus ütles ilma minuta, te ei saa sealt uksest sisse isa juurde, ilma minu õpetusse jäämata, te ei saa sealt sisse, ei ole ühtegi illegaalset teed, ei puda, muda. Ei ole ühtegi illegaalset teed. Ühtegi, jah. Kõik teised teed on illegaalsed. Kõik teed on illegaalsed teed, ei ole seda legaalsed teed, ainuke legaalne tee on Jeesuse Kristuse kaudu, sest tema on see mõõk, miks tema ei ole religioon teiste religioonide seas, vaid siin on tegemist isikuga, kes on selle maailma loond ja kes saab öelda, kes sinna igaviku tuleb, et siin ei ole tegemist mingite muude usundite asjadega. Ja ta ütleb, temale on pandud nimeks Jumala sõna ja sõjaväed taevas järgisid teda valget hobuste seljas olid riietatud valge puhta lõuendiga, ehk siis need on need pühad, kes siis on üles võetud. Et siin on kirjakoht neile, kes ei usu üles, salajast üles võtmist, siin pühad tulevad ja mõistavad juba kohut, mitte neid ei võeta taevasse. Salaja kaks on voodis ja üks võetaks üles, eks ole, et see kirjakoht ei sobi siia. Ja tema suust tuli välja terav mõõk, et sellega lüüa rahvaid. Ja tema ise karjatab neid raudkepiga ja ta ise sõtkub kõige väelisi Jumala tulise viha piina suru tõrt. Ja temal on kuue ja puusa peale kirjutab kuningate kuningas isandate isand. Nii et siin öeldakse väga selgelt, et tema suust tuli välja mõõked lüüa, kahederne mõõked lüüa rahvad. Nii et me peame mõistma ja see muudab meie suhtumist ka Jumala sõna lugemisse. Et ma olen aru saanud, et tänapäeva kristluses on nagu Kristus ja Jumala sõna on lahus. Me peame need tagasi kokku panema. Kristus ongi kõik see, mis siin kirjutatud piiblis on, ongi Kristus. See Jumala sõna ongi Kristus. Ja siin ei saa öelda, et ma loen vanatestamenti või ma loen uutestamenti. Kõik see ilmutab Jeesus Kristust. Absoluutselt kõik see on ilmutus Kristusest. Ja see kõik täiendab üksteist. See on lihtsalt meie vilets otsimine ja puudulikus, et me ei ole mõistnud nende asjade tähendust. No mitte igal pool ei ole selline, aga jah, võib-olla tõesti, et on selline üldine arusaam.
et kuidagi Kristus on nagu eraldi ja see õpetus ei ole nii oluline, mis siin piibis räägitakse, et lihtsalt räägitakse nagu seda lühilauset, et Jeesus Kristus on armu, viib mind taevasse, aga no, et seal on ka muid tingimusi ja et sellesse nagu enam tänapäeval ei süveneta. No jah, et no, kui sa mõtled nii, et kui oli algkogudus on ja siis neil nii vägevad piiblit ei olnud kui meil siin praegu. Ja, aga Vanatestamenti nad tundsid muidugi väga hästi. Juudid tundsid küll. Juudid tundsid väga hästi, aga paganad ei teadnud seal mitte midagi. Ei, ja seal oligi, sellepärast oli palju igasugus soka ja jama, mida Paulus seal ka siis ütleme üritas ju pidevalt seal lahendada. Jah, aga hea, et see kiri piibel tuli. Just, ja see on oluline seda õppida tundma, sest kuidas sa saad muidu õpetuses püsida, kui sa seda õpetust kunagi ei loe, et seal on väga kindlad tingimused, et kui me oleme kutsutud peole, siis me järgime peo instruktsiooneks, kui on presidendi vastuvõt, siis seal on väga täpselt, kes kutsetega ja mis riietus peab olema ja kes kus istub ja nii edasi. Ei, kummaline on üks tekst seal, et siis keegi oli, kellel ei olnud nagu seda riiet, et kudamoodi ta sinna sisse sai. Selle kohta öeldakse, et tähendamissõnad ei ole loogilised, vaid nad ongi ebaloogilised selleks, et rõhutada teatud tõdesid, et sa ei saagi sinna sisse, kui sul ei ole. Ja ma just täna hommiku mõtlesin selle valge riide peale, see oli väga hea, et seda meelde tuled, sest ma just täna hommiku mõtlesin, et ma peaks selles raadios rääkima, et inimesed mõtlevad, et see valge rüü, et see on niisugune, me oleme hästi, me elame materiaalses maailmas, me mõtleme kõik läbi materiaalsuse, et Jeesus annab meile mingi valge rüüselga, siis kui mingi nagu tunnus, et nagu politseil on vorm ja kokkadel on vorm. Meie jaoks nagu see valge rüü on pigem nagu selline sümboolne. Aga me ei saa aru, et see ei ole mitte sümboolne, vaid see valge rüü ongi see sinu õpetuses püsimine, see, mis sa oled Kristusega koostööd teinud ja temaga koos käinud. See ongi see valge rüüb, mitte see ei ole mingi muu valge rüübmis, sest ta ütleb ilmutuse raamatus, need on pühade õiged teod. Ilmutuse 19 ütleb siin, et ma annan neile selga valge rüüb. Rõõmutsegem hõisakam ning kandkem tema laustus, sest talle pulmad on tulnud ja tema naine on ennast valmistanud. Ahaa, me oleme tema naiseks, tahame saada, siis me peame ise ennast valmistama. Ja naisele anti riietumis hiilga puhas lõuend, see lõuend on pühade õiged teod, see on siis ilmutuse 19.8. Et piiblit tuleb ikka väga näppi järjega lugeda, et aru saada, et see ei ole mingi sümboolne, suvaline riietus. Et see on, siin ei öelda, et see on Kristuse teod. Jah. Siin ei öelda, et see on meie teod, mis on valged. Just. Ja samal ajal piibel ütleb, et püha vaim on meie pärandi tagatis. Nii et siin on kaks asja. Miks meie püha vaim on meie pärandi tagatis? Ta ei ole mehaaniliselt meie pärandi tagatis, vaid püha vaim ongi see, mida ta ütleb. Ta õpetab teile kõik. Eks ole, see on jälle ikkagi püha vaim viib sind alati õigesse õpetusse. Ta õpetab see, mis on õige, mis on vale. Ja see on see pärandi tagatis, sest meie ise ei suuda sellel õigel teel püsida. Ikka meil tekivad vale ideid, mõtteid, asju, eks ole. Siis jälle me vajame püha vaimu abi, et püha vaimele trügib meid sinna Kristuse tee peale. Et kuule, sa oled siit kuskilt üle ääre praegu läinud, et sa ikka nüüd lähme raja peale tagasi, eks ole. Amen. See on püha vaimu tagatise mõte, mitte see, et kuidagi ta mehaaniliselt ise, et kui ma olen ta minu sees, siis ma võin rahulikult patu teha ja siis püha vaim viib mind ikka taevas, sest aga selline õpetus on ja sellest on isegi raamatuid kirjutada, et ma olen inimestega isegi vaielt sellel teemal, sest inimestel on selline õpetus, et kui püha vaim on minu sees, siis ükskõik, mida ma teen, minu koht on kindlalt taevas. Aga see on sama ajuvaba. Sellist õpetust ma pole veel kuulnudki. Ma ei hakka nimesed nimetama, aga ma olen täiesti, ma tean, inimestel on täiesti õpetus. Kui vaim on sinu sees, siis sa ei saa teha ju. Ja siis ta läheb ära ju. Vaata, aga inimesed ütlevad, et ikkagi püha vaim on edasi ikkagi, mis sest, et ma patu teen. Ja ma ütlesin, et see on sama ajuvaba õpetus, et me ei tee maises tasandis niimoodi, eks ole, et ma istutan endale puu, aeda, õunab puu ja siis muud kui käin aga latva ja oksi ära lõikama, siis ütlen, mis jomas on, et vilja ei tule külge, eks ole. Me ei tee sedasi. Aga kristlastane me õpetame sellist õpetust. Et mis sellest on, et sa siin koguses käid ja suitsetad edasi ja jood edasi ja et sul on need asjad, et küll sa võib-olla ükskord kunagi saad vabaks, eks ole. Me ei hoia aias enda selliseid haigeid taime, me katkuma nüüd üles ja paneme terve taime asemele. See on see, mida Jeesus ütleb. Ma olen aedik ja iga taime, mida minu isa ei ole istutanud ja mis vilja ei kanna, ma võtan välja viskan minema.
piibel räägib meile seda. Piibel on väga eluterve. Ta ei õpeta sellist haiglast evangeeliumi, et me hoiame patuseid inimeseid koguduses, Jumala eest, et vähemalt meie koguduse arv oleks midagi, eks ole. Ja see ei ole piibli mõte, sest sellisesse kogudusse ei tule ka see tõeline päästetud inimes. Tal on seal ebamugav olla. Ta ei saa seal olla. Või et me ehitame, eks ole, müüri ja siis paneme segu vahele, paneme telliskivid sinna peale ja siis õhtul tõmame jälle selle osa, mis me ehitasime jälle maha. Joome, me hakkame jälle peale, paneme jälle segu kihi, paneme jälle ja siis jälle tõmama. Aga meil on õpetus evangeeliumis selline, et me ei saagi kunagi mingit hoonet valmis, vaid me kogu aeg palume andeks, et Jeesus katta kinni, Jeesus katta kinni, Jeesus katta kinni. Jumal võtab, kas see on aju vaba, et kui sa hakkad torni ehitama, siis mõtle, kas sa seda suudad lõpuni ehitada, et sa ei jääks naerualuseks. Piibel ei räägi meile naerualust evangeeliumi. Inimesed on teinud evangeeliumi naerualuseks. Sellega, et nad no, ei suuda... mitte kõik inimesed. Ei, mitte kõik. Ma ei räägi ja. Kõigest, aga ma lihtsalt räägin, et inimesed, lihtsalt need inimesed, kes selliselt õpetavad ja elavad, on teinud evangeeliumi naerualuseks. No igasuguseid õpetusi on olnud, jah. Jah, ja inimesed elavad ka selle järgi. Mitte ainult ei õpeta, vaid ka elavad, aga piibli mõte on see, et Jumal on see püha vaim, kes on meie tagatis, millega ta ongi tagatis sellega, et ta on see mootor minu autos. Mina olen ainult see kere. Püha vaim on see mootor, mis asja ja bensiin, mis annab võimsuse mul liikuda ja mis ka toidab mind. Et see on kõige parem näide, millisel moel püha vaim on meie tagatis. Nii, jah. Ja Jehova mõõk tuleb kohut mõistma, aga sellest, milline see Jehova päev saab olema selles siis järgmises saates. Et me peame kõigepealt eelneva ära seletama, et inimesed mõistaksid, sest päris paljud inimesed ei usu sellesse Et päris palju kirju on ja küsimusi on selle koha pealt, et sellepärast ma leian, et oleks nagu vaja piiblisse vaadata eelnevalt. Nii, head inimesed, sellega me praegu lõpetame. Jep. Virge rääkis meile täna siin küllalt pikalt, nagu meil tavaks on. Siin Pildiraadios saated on alati meil pikemad igal pool või mis iganes saated. Aga olge väga õnnistatud ja kohtume siis jälle. Loodame.